Já, þetta er bara komið. Þetta er komið. Þetta er stórkostlegt. Herri, það eru 10 mínútur í leik. Við ætlum að, ef ekki að koma inn bara svona 5 mínútur fyrir leikinn Jú, og taka þá byrjunarlið já, og hérna, veðrið og eitthvað svona. veðrið alltaf, það er alltaf bara gegn eins og alltaf í dal draumana. Já. Hann er svo víða, núna dalið draumana. Já, stór dalur. Já, við hérna sittum með mitt beint á Lárustofu, en komum betur að því á eftir. Uppbytunin er að klárast og við ekki bara, já, segja bless í svona 6 mínútur og koma svo aftur. Jú, það er Snilld.
Já, mér er ekki treystir í byrjuleganum eins og vanlega Birki. Nei, það er best að ég taki þetta bara. Já, fullorðni menn hérna, Já. eða annar okkar. Við byrjum á liði Víkinga í markinu númer 1, Sigurborg Katla Sveinbjörnsdóttir, svo koma Gígja Valgerður, Erna Guðrún, Emma Steinsen, Dagný Rún, Birta Birgisdóttir, Freyja Stefánsdóttir, Jóhanna Elín Halldórsdóttir, Bergþóra Sól Ásmundsdóttir, Hulda Ösp Ágústsdóttir og Bergdís Sveinsdóttir. Beint bara að fara að rúlla yfir bekkinn. Þar er Birta Guðljósdóttir, Selma Dögg, Svanhildur Ylva, Tara Jónsdóttir, Rakel Sigurðardóttir, Þórdís Embla Sveinbjörnsdóttir og Annika Jóna Jónsdóttir. Fyrirliði Víkinga hér í kvöld er Bergdís Sveinsdóttir og þá vindum við okkur í byrjunarliði Þróttar. Þar í markinu er Ninna Björk, svo koma Sóley María Steinarsdóttir, Hildur Leila, Brynja Rán, Freyja Katrín Þorvaradóttir, Lea Björk Kristjánsdóttir, Birna Karen, Þórdís Nanna, Unnur Dóra, Sigríður Theodóra og Sæunn Björnsdóttir. Á bekknum hjá Þrótti eru Álfhildur Rósa, Mist Funadóttir, Sóldís Erla, Þórey Hanna, Kamilí Kristal Silva, Iðunn Þórey og Una Sóley Gísladóttir. Því miður ekki með upplýsingar fyrirliða Þróttara Nei, við höfum kallað þetta standard varandi skýrslurnar en það er ekki að skila sér alla leið í daldreymana. Nei, við höldum áfram með þennan brandara næstu árin. Þjálfari Víkinga er sem áður John Henry Andrews, honum til aðstoðar Björn Sigurbjörnsson, Ingólfur Orri og að sjálfsögðu okkar áskæra Lísbet Borg. Hjá Þrótti er þjálfarinn Ólafur Helgi Kristjánsson. Heldur betur. Já, hann gerði vel með lið Þróttar á síðustu tímabili. Prófessorinn? Já. Já, heldur betur. Byrjuðu kannski rólega. Það náðu í efri hlutann. Voru í fantaformi í seinni hlutanum og gaman að horfa. Og hér er fólk að mæta völlin. Já, allt eins og það að vera. Þetta er stórkostlegt, en það líka er veðrið, ef ekki segja að veðrið sé eins gott og það getur verið í janúar. Það er held ég nákvæmlega þannig. -0, +0 Já, og alveg logn. Hvert er mikið við því? Nei. Ég samt finnur örugglega einhverju leitlega hvert yfir eftir. Já, mjög góður í því. Liðin eru búin að spila sikkert leikinn í þessu Reykjavíkurmóti. Víkingur unnu Fjölni 7-0 10. janúar. 11. janúar spilaði Þróttur við Fram og unnu var 5-3. Marga leikir. Heldur við fáum mörk? Við fáum að lágmarki 4 eitthvað mörk, já. Það er sú tölfræði sem við höfum lofað hérna í Víkingu TV. Já. Hér ganga liðin af öllin, en þetta er náttúrulega leiðilegt. Við erum með, það er undirbúningstímabil hjá mörgum, en hljóðkerfið okkar er í hvíldar innlögn. Já. Vetrar hvíldar innlögn. Það er bara þannig. Því miður, þá er ekki hægt að gera neitt í kvöldan en hlusta á klappið hérna úti og vonandi fáum við að heyra Barfly í útsendingunni, nokkuð oft í kvöld. Já. Það liggur við grafarþögn undir vellinu núna. Það er engin, nú væri akkurat að spila lokakablinn í hamingjanni hér. Já. Nei, núna væri þetta bestdeildalagið að gerast. Svo kemur alltaf svona mínútu hamingju sprengja í lokin. Akkurat. Liðin veifa hérna upp í stúku til okkar. Við veifum að sjálfsögðu tilbaka. Kunnum okkur. Það var ég held að við hefum fengið smá virðingu. Býttum við. Hér er bara hvorki meira en minna. Hér er einhvers konar atburður. Já, blómvöndur. Viðburður. Já, það er einhver leikmaður hér að fara að taka. Býttum við. Og nú vitum við ekki neitt. Já. Þetta er Emma nokkur Steinsen. Nei, geggjað. Er þetta 100 leikir? Já. Andskotin hafið afsakið orðbragðið. Hún er sko með skráða 114 KSI-leiki. Já, ég skal ekki segja. Við bara ætlum að fáum þetta staðfest og upplýsum. Almúgan.
áhorfendur og hlustundur Já, þú veist aðeins betur alveg upp en ég myndi pöpulinn. En já, þetta hlýtur að vera, ég held að það sé alltaf 100 leikja velun, 100 leikja viðurkenning og 100 leikir, hún er hvað, 21 árs? Emma Steinsen fædd 2003. Já, 22 árinu, það gerir aðri betur, vel gert. Til hafa ekki með þetta, Emma Steinsen og Steinsen fjölskyldan í heilsinni. Já. Og leikurinn náttúrulega auðvitað senka leiknum út af þessum æfingum. Sigurbjörn Læknir þarf náttúrulega alltaf að vera að sína sig út á velli, það hans stíll. Þetta svolítið áhugaverður leikur því að þessi lið áttust við fyrra tvisvarsinnum, við unnum þar 1-0 í dalnum, eða ekki? Jú, Sigdís skoraði eftir sendingu frá Freyju. Já, einmitt. Og svo fór leikurinn það heima held ég bara 2-1, eða ekki? Hann fór held ég jafntefli. Hann fór jafntefli, einmitt, þetta voru hörku leikir í fyrra. Já, og bara í Reykjavíkurmótinu eða Lengju bikarnum mættust liðin líka og það var svakalega leikur. Ég held reyndar að Þróttur hafi unnið þann leik frekar örgulega. Já, einmitt. Þessi lið, þetta er náttúrulega, þetta má ég að segja, þetta sé næsti nágrannaslagurinn okkar, sko. Já. Kannski fyrir þannig IR, landfræðilega séð. Ég er alltaf að pæla í landafræðinni, sko. Já, það er þín sérgrein. Það er mín sérgrein, sko. Ég er með svo marga sérgreina, það er óslega næs. Og Master of None, en fyrirliðarnir standandi melli út af velli og Berdís nýbúin að leika í stórkostlegu auglýsingamömbandi fyrir þennan leik í kvöld. Já. Hún Katla og Birta eru búin að búið til leika 3 manna heimi sem að, já, bara er ekki hægt að birta þetta á samfélagsmiðlum. Nei, nákvæmlega. Þarna fengum við staðfest að Sóli María fyrirliði hjá Þrótti. Það er staðfest. Búið að fara skýrsluna? Nei, ég bara sá það því að hún var hérna að heilsa. Já, þú ert svona klár. Já, mitt. Hún lagði saman. Akkurat. 1 og 3. Og það er mitt, má kannski nefna það líka. Hér eru einvörðungu konur sem koma að framkvæmd þessa leiks. Já, ég náttúrulega kann mig ekki og las ekki upp dómaratríóið. Nei, kannski bara rífur í gang og gerir það. Já, dómari Bríett Bragadóttir, aðstoðardómari 1 Eydís Ragna Einarsdóttir, aðstoðardómari 2 Ingibjörg Garðarsdóttir Bríem. Já, það er bara velkomin líka í hamingjuna. Já, hjartanlega velkomin í hamingjuna, heldur betur. Lótið eins og heima hjá okkur. Sleppur. Þetta er örugglega fyrsti leikurinn sem ég sé bara á ævinni, það sem fyrir þann Evrópumótið eða HM, það sem eru 3, bæði AD1 og 2 og dómarinn. Frábært. Ég hef séð, sko, ég sjálf ég sé aldrei neina leiki. Horfir ekki á svona 100 leiki á ári. Nei, lýsir ekki nema 100 leikjum. 100 leikjum og mikið, en Já, þetta er eins og við spáðum Víkingsmegin að Berdís verður á miðjunni og Dagný verður hægra megin og Hulda vinstra megin, Begga Sól og Birta á miðjunni og Freyja frammi. Ég hendi bara östuð á skjáin í smástund. Það er cirka bóti rétt hjá okkur held ég. Þannig að nú er leikurinn bara rétt að byrja. Slum ekki að reyða miklu tími í þetta. Það fer þetta stað. Þá gerum við svona. Frábært. Flott byrjun hvað gerir Hulda? Kemur hann fyrir, en ekki nei, það var skemmtileg gafbreyðing hjá Berdísi sem að leit boltan fara. Það er alltaf skemmtilegar þessar gafbreyðingur í Berdísi. Sjáum við svo vel Bjarki, nú getum við ekkert afsakað með að sjáum ekki inni með vellinum. Hér er allt í 4K. Þannig vinnur Erna. Já, Erna vinnur boltan og Hulda komin í gegn. Nei. Opinn. Það segir að skoppa í markið. Þetta byrjar fjörlega. Já, gaman að sjá að Þróttar hafa hjólað úr Laugardalnum. Þess að fylgjast með þessum leik. Heldur betur, það er einn mættur hjóli, geggjaður. Já, þetta er óleið. Nei. Við ætlum að pressa greinlega hratt og þetta er geggjað. Býtum við eitt frosin bolt í andlitið. Það er ekki það besta sem hann lendir í. Nei. Það er Gíja Valgerður sem fekk boltan í augnlokið. Þarf hann að spila með Lepp í seinni hálfleik. Með Lepp Poznan. Þessi bjóst ekki upp ekki Þetta er svolítið gott. Við erum eins og Halló Laddi. Já, ófyndin útgáfan sem enginn læra. En erum við eins og 2 Hallar. Já, 2. Við fjölskyldu Halla inn í landsökunum á þessu leiðendum En það er einn 2007 og 2008 í byrjunum
og 2007, það eru 4, það eru 5 í byrjunni Þróttar sem eru 2007-2008. Þetta bara vel gert hjá Þrótturum. Það ógeðslega skemmtilegt að sjá það. Ég myndi að heyra hérna inn í húsi, við get nefnt eftir að útsendingin klárast nokkuð nöfn hérna. Já. Það skemmtilegt. Alltaf gaman að nöfnum. Alltaf gaman að nöfnum. Jóhanna Freyja. Fór til dómarana? Nei, það? Það ekki... Það automatic stopp, held ég. Já, Jóhanna hefur komið heldur betur eins og stormsveipurinn liðið. Já, Víkingapressa. Ég er ekki búin að mörg ár þá með Kötlu og Bergdís og Sigdís og þeim í yngri landsliðunum þegar hún verðist þess að þekkja rosalega vel. Já, hún hefur alltaf verið í þarna. Heyrðu, þetta var lesið í gær, Dagný gerir þetta frábærlega. Já, hvað er bara í skotið? Sett hann bara. Nei, sett hann bara á Berg. Já, það er 1-0. Það er aldeilis. Þróttarar mistu boltan hérna á miðunni. Dagný sótt hann. Klók, las þetta vel. Virkilega vel gert. Og við heimtuðum skot en hún bara betri en við í þessu. Já. Sá Ekkursól kom á ferðinni þarna á rendunum. Það verkaði rosalega áreynslulaust í þeim saman hann. Já. Virkilega vel gert. Vel gert 1-0. 1-0 og við segjum eins og Sverrir myndi segja goalscorer for Iceland, number 20, Bergþór og Sól. Já. Vantar þetta hljóðkerfið. Dina í hljóðkerfið. Ég heldur betur. Vel gert þarna á Jóhannu. Vakandi. Já, flott byrjun. Þetta er sem við viljum sjá. Við höfum ekki verið að sjá þetta mikið kallamegin í Reykjavíkurmótinu. Nei. Byrja leikina af krafti og Nei, setja... sem U20 lið. Nei, en maður sá það móti KR. Það var allt önnur frammeistæðina móti Íringum. Já, okay. Það var svart og hvítt sko. Það voru miklu sterkari. Hér eru við með bara raunverulega fullskipað meistaraflokkslið kvenna, Lima Lindu og Selmu. Það vantar nokkra leikmenn. Linda ekki hérna í hóp í dag og Selma á bekknum. Það eru einhverja fleiri sem má ekki grípa boltan. Nei, þetta bakhrinding. Þetta er ekki hrinda. Það má ekkert lengur í þessu. Þetta er þessi nýja kynslu, sko, kókópöðskynslu. Já. Ég vorum að tala daginn að hvað liðið miklu, hópurinn er búin að styrkjast. Já. Þú tekur ekki 3-4 út úr byrjunliðinu kannski fyrir 2 árum síðan og segir, já, þetta er bara sterkt lið, sko. Og bekknum í kvöld eru Klara Jóns, meðal annars. Selma, já. Selma, Tara og Svanhildur, mitt. Annika og Arna, nei, Arna er ekki. Arna er ekki, hún er í verkefni með hún er í U15 núna. U15 núna, já. En Annika er á bekknum, hún er í U17. Þróttarar er líka búin að raða inn leikmönnum í undanfarin ár. Heldur betur. Með Birtu líka bekknum, Markmann og Þórdís Emblu sem skoraði með 20 daginn, samkvæmt einhvern sem sagði mér það áðan. Hörkuskalla. En aftur að leiknum. Við getum glimt okkur í svona einhverjum sögum. Smá hálatabolti núna hérna. Já, Bergdís tekur hann hérna. Freyja, þú veist, Rángstæð, þetta var lega hérna. Það reynir að þræða hann í gegn á Freyju en tekst ekki, fara annað tækifæri. Það mátti lyfta honum en góð hugmynd. Gía vinnur boltan og Bergdís. Hún er fáralega góð, hvernig hún beitir líkamann vel hérna. Brotið þarna á henni. Sótti þessu aukurspyrnu. Freyja Karín hérna braut á Bergdísi. Nú erum við ekki með Sigdís, þannig að þú getur ekki ruglast lengur. Ég ruglast sent potið, sko. Okay. Það er engin spurning. Sigdís hérna og Bergdís, þetta var hvað, gerði þetta svona 100 sinnum í fyrra? Já. Og hitti fyrra. En nú er Bergdís að fara að munda skotfótinn held ég bara. Já. Hún er þannig típa, sko. En það er alltaf eitthvað kerfi. Hver heldur að skora núna? Er þetta Erna? Nei, ég svona rúlið út á Gíu sem að bara hamrar. Já. Til í það. Nei, herðu. Þetta er kerfi. Þetta var ekki nógu vel gert. Vel lesið þarna á Þrótti. Frábær sending. Nei, hún er aldrei Rángstaða. Hvaða?
enda líka, hún vá. fór niður með flaggið því að þetta var aldrei rangstaða á Shit, þú voru reiðir maður. Ég var alveg brjálaður. Þú veist afsökunar þessu, þetta er þetta bara æfingatímabil hjá okkur líka. Ég hef ekki svona reiður í rangstöðum mörg ár. Þetta var frábært. En þetta var rétt og vel gert hjá aðstæðdómarunum að í einum að þetta þessi mistök. Klálega. Þessi gefum eina sekundu viðbót næst. En þetta skemmtilegt. Það er svona þess að sé smá, það var líka rosalega góð stemming inn í húsi. Það heyrðist sko háaðin í klefanum hjá stelpunum var svakalegur. Já, ok. Þannig að það var ofta gott sko. Já, þetta eru miklu stuðboltar. En maður svona aðeins búið að minnka pressinu Þrótturum. Þá maður aðeins að halda boltanum í aftar. Maður toga Þrótturina fram á völlinn. Erna með langan á Freyju sem er náttúrulega bara svindkall. Hjöfull hún snögg maður. Freyja, hvað gerir hún? Sendir hann hérna fyrir markið og Hulda. Góð vörn þarna á Þrótti. Og kraflið hérna. Þetta er gaman að geta sendt boltan í gegnum Freyju bara. Ég gerir þetta frábælega þarna en ekki nægilega frábælega. Nei, Freyja sterk þarna. Birta tekur þarna karatisparkið. Hún er ennþá að renna. Já, eins og við þurfum eiginlega að sína þetta í hálfleik bara. Þetta er hérna með betri framleiðslu content sem ég sé. En hér er bara, það er veldig margir á vellinum. Já, er þetta ekki bara 50 manns hérna í stúkunni eða meira? Ég myndi segja með við talninguna mína, semst í 100 manns en ég náttúrulega kann ekki til það. Já, að missa það boltan út af fín pressa. Já, það er líka gott að minnast að það vantar nú nokkrar hérna í ég vil segja svona það byrjunarlið Þróttar sem að við ættum að venjast. Útlendingarnir eru ekki með núna sem voru með þeim í sumar, það er koma væntanlega aftur, frábæra með Þróttarliðinu. Góð hugmynd þarna. Já, og Freyja vinnur boltann. Þetta er bara minnum hann á ákveðin bikarúrslitaleik. Dagný komin hérna fjær. Þetta er hotspinna. Já, Freyja er búin að koma sterkinn í byrjun. Hún var sterkinn, já. Þetta er ykkur þessu hotnir, það ekki Bergdís nokkur Sveinsdóttir. Já, Begga var að hamra þeim fyrir hérna inn í Egilsvöllunum daginn. Ég væri til í að sjá Bergdísi inni því hún er ótrúlega lungin skallamaður. Já, eitt af mínum uppáhaldsmörkum í fyrra var hérna markið á móti, var ekki móti Blikum. Það var ekki skallamark þetta fyrir ekki. Það var það hún bara, hérna, já. Hvað skallamark var uppáhaldsmarkið hennar á þessu? Ég þarf að finna það í hálfleik. Það er nú eitt alveg geggja sem ég elska með en ég bara man ekki hvað leik það var. Já. Komum smá góla þarna í horninu. Varst þú svona í hotspinnum alltaf vitlaus megin við fánan? Já, það er nákvæmlega þannig sem ég var. Frábær hotspinna þarna. En boltinn alltaf tilbaka Evelmu, hvað gerir Emma? Er þetta ekki Jóhanna komin á hægri kantinn? Já, sterk, vel gert. Lúmskur bolti þarna fyrir á hvítapunktinn. En Þróttur koma þessu frá og sækja hér. Pressan var ansið þungi á okkur. Já. Jú, ágætis sending bara. Já. Ítir Huldu ofar. Kemur hann fyrir. Með ágætis vinstri fót. Emma kemur hérna á ferðinni. Kottu bara með hann beint fyrir. Nei. Góðu bolti. Góðu bolti fyrir. En Þróttar að bæja hættinu frá aftur. Jóhanna og Katla með þetta. Við gáum með Jóhannu hvað sem er maður leiksins í síðasta leik en hún líka bara hljóp brjálaði einhver. Mjög góð. Emma, sér hérna Bergdís komin inn í aðeins fastari bolti hérna. Reyndi að finna Freyju hérna fyrir aftan í seinni bylgjunni. Já, við erum svona þetta er þessi síðasta sending sem er að trufla okkur. Já. Ég held að með sigri í kvöld þá erum við eiginlega að segja við sem komnar áfram það. Þá voru konar með 60 og fram er að spila Fjölnir núna. Já. Við vitum ekki, það byrjar 8 reyndar. Já, hann byrjar 8. Við kannski verðum með einhverja fréttir af þeim leik að við hýrum eitthvað frá þeim leik. Hérna koma Þróttarar. Jóhanna mætir hérna og lokar á þetta. Brynja Rán, hún var reyndar mögnuð hérna í leiknum á móti Víking í þetta öðru Lengjubíkarnum. Frekar en ekki okkur mótinu í fyrra. Já, ágætlega gert hjá okkur en svona uppinn okkur niðri núna
Alltaf þess að byggja upp sóknir og leitum. Nei. Bekka sterk þarna. Já, vel getið þarna. Sigga sterk. Dagný. Bara sé ykkur hörku standi núna. Já. Geggjað. Hún bara væntanlega að fara út og klára í maí. Já, vonandi. Það byrta með gott hlaup. Verði sá hann ekki. Þetta sá hún og bótt ekki fyrir nei. Þessi móttaka sveik. Heldur betur. Já, þetta var vinstri fóturinn. Já. Byggja Þróttara hérna upp sókn en það hraðið þarna maður. Jóhanna mjög sterk en það verjast þessu. Já, mikil hraði. Þetta var óþægilt að hafa þetta fótotakur aftan sig. Já. Sjáum hvað hann gerir þetta núna. Skemmtilegt þarna Freyju. Já. Freyja kemur honum á hægri fótinn og á Huldu sem að nær ekki búið að koma boltanum hérna á Samherja. Það er pressað. Freyja pressar hérna á öftustu línuna. Katla þrumar þessum fram. Já. Ánægð með bara svona miðinni í dag. Hún er búin að vera mjög sterk. Það er búin að vera hérna annar bolti sem er mjög tíðrætt hann er ekki búin að oft eitt Þróttara í dag. Nei. Bolti búið Huldu sem að svindla þess aðna. Já, vel spila hérna á Þrótti, koma hérna hægra megin, flaggi niður að sjálfsögðu, þetta var aldrei svona stað. Gíja stígur út hérna. Var fyrir líka starfsendari liðin en gerði þetta vel. Mjög sterk. Og Valinn fékk með Lárubikarinn fyrir sín störf árið 2004. Já, búin að reynast liðinu afskaplega vel. Heldur betur innan sem utan vallar. Já. Vinsæl. Sterkur karakter. Já, frábært að hafa svona mannesku í liðinu. Dagný gerir þetta vel. Já. Jesus. Já, mátti ekki við margnum aðna. Það eru mjög gaman, það eru allar að berjast fyrir hver aðra. Þetta er skemmtilegt að sjá þetta. Já. Dagný og Bekka spila vel saman en boltinn út af Þróttur innkast. Bensi við vökvað völlin allt og mikið í dag. Ég held að hann hefði ekki vökvað hann neitt í dag. Gleymdi sér ekkert. Nei, hann gleymdi engu sko. Hann er samt sópað hann. Sjáuð hann hvað hann er glæsilegur. Stórkostlegt. Þróttara með langa bolta upp hérna. Þetta verður, held að getur svolítið langur dagur hjá frambyrjun Þróttara. Það verður örugglega ekki mikið plássið að fá fram á við. Á hérna aukaspyrnu. Já, það er stemmingin bæði kvenn og kallilegin Þrótti núna, gaman að því. Já. Jóhann lítur hérna upp, sér Freyju. Já, aggressív. Bara þetta. Já, það er alltaf stemningi á Þrótti. Bara mikil stemningsklúbur. Já, viljið sér hérna og Gíu. Það er að finna næsta, já, frábær. Góð sem hugmynd þarna. Við vinnum bara boltan aftur og við sem að strax aftur. Sóley smá pingpong hérna. Vel vakandi í vörninni og steig upp. Þetta er brotdómari, síðstri við sig. Þú dæmir ekki á... Dæmir á rangstöð, nei, hvað er hann að dæma? Þú dæmir á óbyrnu ykkurspinna. Ok. Jæja, en undirbúningstímabilið er víða í dag. Já. Þetta er betra hjá Þrótti, það eru að ná betri tökum á leiknum hérna. Frábær sendingin fyrir... Kalla kemur á móti og... Nei, það skora! 1-1. Þetta var bara hárrétt hjá Björki. Þetta var gjörsamlega frábær sending í gegn. Algjörlega upp úr þurru bara kemur mark. Fyrsta svona alvöru... Já, fyrsta alvöru færi á Þrótti og það er mark. Það tengja saman nokkar sendingar og hérna, vel klárað. Já, var þetta ekki Freyja sem skoraði? Þetta er einhverju glaðir köttarar mættir. Það vona að verði engin leiðindi nætti leikinn. Nei, það verður sprungið á þessu hjóli hérna. Það var að sprengja hjólinn, alveg.
Ekki gera það. Þetta... Já, Eppin hérna, Begga fær boltan. Dagný með... frábær sending á Emmu. Já, en vel gripið þarna hjá Nínu Björk. Sem að einmitt fædd árið 2008, takk. Einmitt fædd fyrir hrun. Naumlega. Já, bara í kannski miður hrunni. Já. Vel leist hjá hann, en... Það eru... Gera þetta bara mjög vel. Já, gera þetta vel hérna, lokar á þetta. Það þurfum að fara... Já, Freyja er búin að vinna bolta nokkuð oft þarna á þessu svæði. Við þurfum að fara að nýta okkur þetta. Farðu bara. Sett hann. Já, Dagný. Lyftur honum hérna yfir. Þetta var ekki langt yfir. Markið líka. Miðað við það sem ég sá hérna á mínu sjónarhorni, það var þetta ágætisskot. Já. En ég... Og þú ert reynda með alveg mjög hreinar rúður hérna. Já, hérna kom starfsmaður á plani. Þjálfun, já, hérna. Nei, ég var náttúrulega náð að skúra gluggana fyrir það, sko, en svo kom í ljós að það var ekki góð ákvörðun. Hvað þú boltinn? Já, ok. Þannig að fara út. Að leysa þetta vel hérna, Þróttarar. Já, það eru ekki tefnilega margar hættur hérna í byrjunleiks. Þetta er frábærlega gert í Bergdís hérna. Þetta var fullorðins tækling hana maður. Begga. Við erum alltaf með frábæra boltatækni. Já. Dagný gerir þetta vel hérna. Þetta vel leist. Mikil pressa hjá Þrótti. Þetta er bara leikur sem spilaði maður og mann báðum megin, sko. Það er áhugavert. Há varnarlunni að Þrótti, sko, þannig að ég er að líta nokkuð svona á Freyju í þessar stungusendingar, sko. Já. Sjáum að Jóhanna er komin hérna upp vinstra megin núna. Já. Fær hérna bolta frá Huldu. Góð sending. Sjáum við hraðan hérna. Já. Begga Sól. Þetta er vítidómari. Þetta er vítið þarna þá. Ekkert. Já, ég sé sammála Bergþór og Sól þarna. Ég ætla að fá að styðja hann í þessu baráttu. Hvernig er hvorugt? Það verður örugglega í highlights-blökkanum. Þetta verður krufið hérna í kvöld. Ég sofna ekki fyrir en þetta er komið í slow motion frá öllum sjónarhornum. Þetta er vel gert hjá Nínu Björk hérna. Fann alltaf flottrasvæðið hérna og losaði boltan frá markinu. Það var líka mun ekkert mikla þessi hreinsun hefði gengið vel upp hjá þeim. Já. Bergdís, já, rókar aðeins niður. Heimtar að ná stjórn á þessum leik. Við höfum ekki fengið að vita hvers vegna Lindarlíf er ekki í hóp í dag. Nei. Væntanlega er þetta eitthvað smá ægilegt að við höfum ekki heyrt neitt um þetta. Dagný gerir þetta vel og vinnur hornspyrnu. Vinnur hornspyrnu, jú. Línu verður reynda að dæma útspark en það gekk ekki. Minnum við dómara á sem koma inn í víkina að það er ekkert kaffi fyrir það sem gera mistök í hálfleik. Nei. Svo gerist það móti, svo bara var það samt alveg, það var alveg kaffi, skilur við. Já. Við erum bara að djóka. Aldrei gera neitt slíkt. Skulum líka minna á að það er engin dómari, engin leikur. Já, við þreytast nú ekkert að minnast á það, sko. Það er alveg rétt. En Tóti minnist á það um mig að hann var mjög sár yfir afturhaldleikunum. Ég ætla að ræða það betur við eftir, já. Það var hérna Bergdís. Já. Dagný. Já, þetta er mark! Það er Gíja! Gíja setur hann. Mark hérna eftir hornspyrnu frá Bergdísi, setti boltan svona útsving í teginn, fengum engan svona á ferðinni þar sem náði að gera neitt en eitthvað klafs svona í tegnum, boltin berst til Gíu sem snýr sér við og
bara virkilega vel klárað. Já. Ég sá líka að hún og Erna voru ánægðar að sjá nafnið hennar upp á skjánum. Já, hvernig að meta þetta. Já, þær voru reyndar hissa á þegar var eitthvað hissa á hvernig standard hérna í Víkinni. Komur á vart. Ég meina þessi virkar vallaklukkan allan hálfleikinn. Já, ekki bara 34 mínútur eins og öðrum öllum. Já, vel gert í Huldu þarna. Hulda og Jóhanna í þröngusvæði. Freyja. Fekk hérna leikmaður 77 sem er með 11. Vá, Leabjört. Já. 77, þetta er nú... Er ég ruglaður það? Þú ert alveg kolruglaður. Það er alveg eins. Já, hann er fengið einhver smá hnjask á sig hérna, leikmaður. Jóhanna sendir hérna næstu því þrótt í gegn, en þetta fer vel vakandi vörn hérna. Bara að sjá hvort allir varu vakandi. En 2-1, 22 mínútur búnar. Já. Við bara nú er stutt í það. Við getum staðið við loforð okkar 4 mörk pluss. Það er bara svona cirka 2 mörk í þeim. Það er bara ótrúlegt að fólk að það sé ekki 200 manns að horfa á þessu leiki. Já. Það er bara svona kringu 1200 til 1500 manns að horfa á þessu leiki sem er alltaf algjörlega galið. Geggjað en hérna... Þróttur hafa ekki mikið farið upp vinstra megin. Nei, það er mikið verið að keyra upp með hægra megin og gegnum miðjuna líka. Byrjuði mikið þar. Já, svo með Brynju hérna hægra megin. Já, þetta gerir Birta, sýnst mér vel. Það vantar svona nöfnin fyrir ofan. Já, eins og í FIFA. Já, getur reddað því? Nei, ég bara get ekki þetta neini svo leið, sko. Ég get reddað því að ég sé þetta alls svo vel núna. Ég er svo hissa hvað er góð gæði í sko augunum á mér núna. Já. Bara aldrei betri. Fjögásbrei sem við notuðum. Það var rosalegt. Það var mjög sterk lykt að mér. Jóhanna, góð pressa hérna á Þrótti. Vinna hérna boltan hátt upp á vellinum. Það er engir boltakrakkar hér við störf. Óðinn verður að gera það fyrir okkur. Kloppi, þetta var Birna Karen snirtilegt. Gerði þetta fallega. Þannig tóða svolítið í Jóhannu en sleppum með það. Já, Unnur Dóra þarna vangaði í Víkingstreyju. Já, hún er bara aðgangshörð. Já, vel gert þarna hjá Birtu, lokaði þarna vel, kemur Bergdís upp miðuna, Dagný hægra megin, M er að koma utan á. Það er hérna boltan, þessi er svolítið langur. Já. Komaði svo seint líka held í sendingin. Hefði mátt losa hann örlítið fyrr. Já, Sigríður Theodóra 22, hún kom frá Val eða ekki? Jú, fyrra. Kom fyrir tímabilið fyrra. Já. Spilaði mitt, held ég, bara sinn fyrsta eða annar leik hérna á móti Víking. Í Reykjavík-mótinu eða Lengjubikarnum, ég man ekki hvort það var. Nei, ég er svo langt síðan. Já. Þetta eru 100 leikir síðan. Nákvæmlega. Langubolti fram hérna á Emmu. Við erum alltaf að segja hérna hver einustu útsendingu sem líður. Við byrjum að tala um þetta í nóvember. Ekki nóvember, lífum því. Í desemberlok og svo í janúar er það 3 útsendingar. Alltaf núna fljótlega fyrir að segja frá hvar leikurinn okkar verður hjá strákunum. Við erum engu nær. Ekkert staðfest en þá. Því miður. Þannig að þið eru bara að tjekka næstu útsendingu. Við erum búin að spyrjast fyrir Battavellinum í Hvassaleitisskóla. Það er verið að skoða þeim mál núna með UEFA. Það ljósa stjórna séu nóg mörg lúks. Þetta er galið en Emma. Já, þetta er gaman. Ég heyri frá Láru að þetta er svona allt standa á stelpunum svona þóðlega síðan og svona það er að koma mjög vel út. Já, gott að heyra. Lára komin í fitness teimi hjá knattspyrnusambandinu. Já, í yngri landsliði. Já, yngri landsliði núna. Heilt yfir, yngri. Já, leysa þar af. Já, okkar bestu. Okkar allra bestu. Gunnhildur. Já, sem er í orlofi. Betur, geggjað. Það er nokkið slæm skipting þar. Nei, við höfum mjög góða reynslu af. Þetta gerir Dagný vel að við. Þetta er að fara, en Ég held að Begga þig var í... Sæjun var klók þarna á vann boltan. Hún er ekki fætt í gær. Nei, minnst, þetta er bara gaman eins og Dagný. Hann er hérna... Kannski fekk ekki mikið hlutverk síðasta sumar. Nei. En maður kannski sá það heldur, hún komst aldrei kannski heldur í gang. En núna í dag er hún búin að vera bara... Það er oft erfitt með mjög flott hjá henni. Koma seint og fara snemma. Þetta var frábær sending hjá henni upp í hornið og verður ekki Begga þarna. Jú, Freyja með gott hlaup þarna en... Jú, Begga missi boltan.
Já, Freyja gerir vel hérna fyrir Þrótt. Þetta snirtilegt. Já, en Þá mætti Gígja Valgerður Harðardóttir, takk. Þessi endar í innkastið sem að Víkingar eiga. Fyrir framan var hann að skili Þróttar. Gaman að segja frá því að það eru stúlkur fæddar 2009 og 2010 einmitt á æfingu hérna á fjárkantinum, sérst í útsendingunni. Æfingavellinum hérna bakvið. Já, þess ekki rauninu gamla góða. Já. Nú ykkur, hvað að gerast? Það strax byrjað að tefja. Kalla hendi ekki í Pickford fyrir áleik, þannig hefur það gerst ekkert mann? Ég man ekki eftir því. Nei. Svona kringum 70. mínútu. Þá að sjá það eftir. Já, Erna tilbaka á Kötlu. Gígja. Birta og Katla aftur. Það tegja svolítið á Þróttarliðinu núna. En varnarlínan mjög framalega. Berti skýrir þetta vel hérna. Mikið pressa á hana. Fekk aðeins spark hérna líka. Við virðist að trufla okkur meir en hana. Já. Freyja kemur henni tilbaka. Erna aftur. Losnar pláss fyrir Dagný. Já, þetta skemmtilega gert. Dagný með frábæra sendingu. Berti skemmur að ferðina hérna en... Ég veist mér að varnamenn bara hætta þessu því þetta var svo góð sending. Já, Hulda vinnur hotspinnu. Frábær sending og Dagný veit í gegn. Já, geggjuð. Mátt engum muna, en vel gert þarna í vörn Þróttar. Með þessu hot, núna undanfæði hjá okkur, þá er þetta bara vítaspinnur. Þetta er orðið svo Arsenal bara, þessi hotspinnur hjá okkur. Það eru tvær sem geta heldur betur tekið hotspinnur. Já. Hvað gera það núna? Tóku einu svona stutta móti held ég í Fjölni. Já, var það ekki, kom ekki mark út úr því? Jú, gott ef ekki. Það voru bara svo mörg þá, ég hef búin að gleyma því. Það kemur stutt útværsla, bakka frá Fabit. Heyrðu, það er bara gamla vippa. Ég held að John muni nú eitthvað láta heyri sér eftir þetta hot. Whip it good. Þetta var ekki æft í morgu, á einhvern í gerð. Nei. Það er klárt. Það var eldri vippa. Það er ekki margar í þessu liði sem við kannski fá að gera þetta, annars þessu skama. En Bergdís er klálega eina þeim. Sleppur henni. Já, finnur hérna Freyju. Kemur hérna fína sendingunni. Góður bolti. Já, vel gert. Já, Ninnu hérna, næra kýla boltan. Svo er kapplöp hérna, Emma og Freyja. Freyja komin inn í djúpan miðvörð. Þetta er geggjað að sjá hana á nýjum stað á vellinum. Það eru allar í henni. Já, vel gert. Lyftur honum hérna upp í horn á Jóhannu. En hún góður bolti. Rángstæð. Er hún hérna, Jóhanna, nú spyr ég þið alltaf, skilur, en þú verður bara að fara að komast að þessu þá. Er hún örfætt? Nei, hún það er málið. Ekki örfætt. Það eru svo margar jafnfættar í þessu liði, það er alveg fáránlegt, sko. Nema ég og Hulda, við deilum með þessum sársöka að vera örfætt. Það er hérna, það liggur ljóst fyrir hvað fót hún vill nota meira. Já. Herru, það er staðfest. Okkar allra besti Sigurbjörn búinn að staðfesta það að það eru 100 leikir hjá Emmu. Það er aldeilis, maður. Bíður mín verkefni eftir leikina tilkynna það formlega og er það mér ljúft og skylt að gera. Settu á to-do listan. Hann er orðinn svo langur að nú er ég með gula með það. Gerði, það er fínt. Já, back to basics. Já. Freyja og Jóhanna þarna. Já. Bertís. Já. Það má ekki við marknum þarna. Má ekki láta tóið sig heldur. Nei. Þessi bolti fyrir út af. Koma aðeins og langt fyrir framann Brynju Rán þarna. Já, ég spurði hérna Björn Sigurbjörnsson hvort að Áslaug Dóra Sigurbjörnsdóttir væri inn á skildunum. Hann sagði að hann ekki veit svo til. En já, það var hérna flott tilkynning hjá Víking í dag. Heyrðu! Já, þetta var... Áslaug Dóra er komin gengið til liðs við Víkings. Það voru frábær liðstyrkur. Já, spilaði með Örebro í sumar sem að fjall úr öfstu deild í Svíþjóð. Já, í fréttapakkanum frá Óðunni þá kom í ljós að allir leikmenn Örebro þá er eftir samningu við hvert einasta leikmann. Já, það er áhugavert. Já, mjög svo. Þannig við fengum hana
Gratís eins og þetta þakku fyrir það. Brotið hérna á þetta var vont. Byrtu og ekkert dæmt. Bíddu. Þetta var undarlegt, en áfram með leikið síðan dómarinn. Það kemur mark upp á þessu, þá farur ekkert kaffi í hálfleik, en Katla sér til þess að svo sé ekki. Skert. Birta, það var skrítið. Þarna kom Lea Björt með góða sendingu inn fyrir á Freyju, en Katla var velvakandi. Birta ekki þekkt fyrir það að vera að henda sér mikið niður, sko. Nei, alls ekki. En dómarinn stóð alveg... Það kannski sé myndbandi frá Katla þeim að þar var dífa, Já, akkurat. Já. Í því myndbandi. Kannski þurfa að hætta að gera svoleiðis myndbandi. Þetta eins og með Luigi og hérna og þessa hoppara, sko. Já. Engi fókus. Gíja svona aðeins rólegri núna. Leikurinn kannski ekki alveg jafn æstur, hann var fyrstu 5-10 mínúturnar. Nei, það var svakalegt tempó. Svolítið gung-hó hérna fyrst. Dagný, ég bara vísi eftir því að hún bara spilir svona í allt sumar, takk. Já, geggjur sending upp á Emmu. Emma. Og þarna er Bergþóra Sól. Nei. Glæsilega markvarsla og aftur. Vá, þvílík markvarsla, maður. Já, vel gert þarna hjá Ninnu Björk. Já, þetta var 2008 var þetta glæsilega. Hún getur farið í bíltúr seinna á árinu kannski og fagnað. Já. Magnað. Ísbíltúr. Já. 16 ára, 17 ára. Eða 17. ári. Hún er óhrædd, hún er búin að fara nokkur svona í svona, hvað segir maður, svona trafík í tegnum og óhrædd við það. Kildi frá hérna á hotspinnu, það var bara mjög vel gert. Hvað gerir Pegasól hérna? Já, shit. Bara á fjárstöngina, Dagný. Erna, sko Hulda með hægri, það hefði nú hringt í lögregluna. Já. Þetta mátti engum muna, hún hefði bara elda að vera að marki hjá henni, sko. Við erum sendingunni inn í Bergdís, er náttúrulega kolrangstæða, sko. Það var... Gíja, já. Svolítið þröngt hana, en það er vinna... Já, það leysir þetta ágætlega. Það eru kannski búin að vera í smá basli, en það er ekki búin að vera neitt panik, sko. Nei. Sá reyndar hana út af það, en hérna... Ég finnst það bara að leysa þetta vel. Það var mikið pressa hérna frá Víkingum. Freyja og Emma... Freyja er búin að alla völlin í þessu leik. Já. Rennur svona aðeins og... Já. Ekki við sem að Þróttur hafa verið sammála þessu. En innkast er það fyrir Víking. Boltum á Dagný sem tekur hann með sér þarna. Já. En enginn þarna. Þetta var bara óvirðing að við þetta effort að vera ekki konar þarna inn í svæðið. Ég er bara ekki frá því að Dagný sé bara sem besta leik í búningi Víkings hérna í tíma. Já, herðu, þetta er alvöru tækling hérna hjá Freyju. Ég held að Erna hafi kunnað að meta þessu tæklingu. Þetta var svona hennar stíll. Sýndist hún hafa klappað fyrir henni. Já. Það eru að má gera ráð fyrir að verði tölvöld af breytingum hjá okkur eða ekki. Jú, ég hugsa bæði liðin reynir nota bara jafnvel markmenn. Já. Sjáum þjálfir ekki á mótinu núna hjá mörgum liðum. Já, Gíja eitthvað er hann að gera þetta erfitt þarna en leysir þetta vel með Kötlu og það er aftur draga Þrótturana fram. Fær hann þetta vel yfir á Erni sem fær tíma finnur þarna Dagný sem þetta er búið að ganga vel upp hjá þeim í dag. Já. Dagný kýrir á stað og sendir hann inn fyrir og Bergdís er komin hérna. Bergdís! Nei, enn og aftur, og Hulda Bergdís! Nei! Ekki inn í markinu. Hvernig? Dagný bara, hún lítur að vera eftirlýst í hérna Laugardalnum eftir þetta sannastu í kvöld, hún var frábær, þetta var geggjusending. Vel gert aftur þarna hjá Ninnu Björk. Já, Bergdís svona dróð þarna peysun yfir andlit sitt, var eitthvað ósátt við að hafa ekki klárað þetta, ég bara sammála henni. Já, skuldamark. Skuldar, hún hefur tíma til að borga tilbaka. Já, flott þarna hjá Huldu vinnuboltan en þetta er þröngt. Fann ekki samherja. Hann er ekki bara Dalvík. Já, þetta er Dagný. Já, skjóttu bara. Og hún... Þessi fyrir yfir. Já, hérna, nú skuldar hún okkur mark. Já. Það er stór skuldu út á velli. Ég er ánægður með minnst eitt núna í dag, strax áberandi betur en á móti Fjölni. Það er hversu aggressívar og það er bara, leiðum þessum boltan þá er farið í að sækja hann. Þetta er það sem við sáum
23, mjög mikið og í Já. fyrra líka stundum. Já. Þetta svona vil ég sjá þær. Þetta okkar einkenni, sko. Boltinn, hann á ekkert heima annars staðar en hjá rauðum og svörtum, takk. Eigum hann. Innkast sem Víkingur á 9 mínútur eftir hér af venjulegan leiktíma í fyrri hálfleik. Já. Það verður bætt við, sennilega, meðaltals viðbættatíminn hefur verið 0 sekundur. Það hefur bara verið upp á sekundu í öllum þessum leikjum. Já, Becca gerði þetta vel. Mikil pressa þarna. Sérðu hvernig hún býður fram á síðustu millisekundunum með þetta. Úff, skert. Þetta vel gert þarna hjá Huldu líka. Jóhanna kemur hérna ferðinni. Djúvill hún bara býður til pláss með þessum hraða. Hvað gerur hún? Hún vinnur hornspyrnu. Það gerir hún. Ég með þetta kallar kostdauðans þegar ég byrja að hrósa. Á hreinur, hvað það var þenn daginn sem ég gerði? Ég var að hrósa einhverjum varnamanni hjá Víking. Hvað var það aftur? Það var bara komið, það var Davíð. Davíð Helgi. Ég byrði hann bara afsökunar á því og hrósa honum aldrei aftur. En 2-1 í mér að við settum okkur við það í hálfleik. Það væri gaman að fá 3-1. Já, það væri mjög gaman sko, en bara fyrst og fremst frá góðan leik. Já, þetta búið skemmtilegt. Færa bóða. Kannski meira okkar megin. Já. Heiðarlega sagt. Þetta er eitthvað system þarna. Freyja kom fyrir utan. Sendir hérna á fjær. Það var ekki nógu góð sending á... Skrítið, 2 horn í röð sem hún bara stendur alveg fyrir utan og fær nægan tíma til að koma henni fyrir. Já. Ég var til að sjá Jóhannu standa þarna. Í pressunni? Nei, þarna í... Já, fyrir utan. Horninu fyrir utan. Og það vel gert Freyju pressar þarna. Já, ég sammála því. Hún er með alveg ótrúlega svona, hún er svo fljót á fullan hraða. Já, og getur skotið fyrir utan. Sýndi það nú heldur betur var það ekki á móti Fjölni á 30 metrunum og móti Aftureldingu ekki. Þar skoraði hann líka með einhvern skrýmer. En það telst alltaf ekki með, það var ekki keppnisleik. Nei, það var æfingarleikur. Okkar fyrsti æfingarleikur. Becca vinnur þennan, hvað, nei, Sæin enda eða var þetta Sigrid Theodóra. Já, þær eru þarna miðunni hjá Þrótti, Sæin og... Já, það er gaman að sjá að það er svo augljóst svona identity í spilinu hjá Þrótturum, þetta er skemmtilegt. Það er ekkert verið að vona það besta, heldur bara að vera að spila. Já. Prófessorinn með þetta alltaf hreinu. Já, þetta er svolítið aðgangsvægt þarna, en dómarinn segir riðið í gang. Svolítið, svona, maður hefði alveg skilið flautarna, sko. Það ekki? Jú, hún verðist leifa svona ýmislegt. Hefur ekki segið það? Jú. Hún er kannski harðar en við erum allir að mynda byggur í uppbyttuðu búri, hún er úti með leikmönnum. Já, í -1 kannski. Já, max, sko. Já, en alveg logg. Það er koppalogg, hún er leikur hérna, hann byrjar að væntanlega okkur þegar setja alveg okkar byrjar. Já. Leikur Fjölnir svo fram. Er ekki með eitthvað insider þarna? Það er aldrei að vita. Kom eitthvað skúp. Vel gett að því að segja henni. Já, þetta er vel spilað. Þetta var snirtilegt þarna. Jónas er hérna í gegn. Þetta enda með markið, það var highlight. Gert, en beint í andlit. Og þarna hefði ég viljað sjá leikmann. Við höfum talað um þetta áður með yngri leikmenn. Ég bara, ef þið eru að hlusta yngri leikmenn, þá bara hvet ég til þess að láta boltan vaða á helvítis markið. Þarna varstu búin að vinna því líka vinnu, sett hann bara á helvítis ramman. Þarna voru við... Afsakið orðbræði. Búin að vera skrifstofa með Kára Árnason sem leikir. Það talið svo hann. Við vorum stutt frá því að íta á highlights takkan þarna. Já, þetta hefði verið margt í næsta bæjar ef þetta hefði... Þú var líka bara með pláss báði megin vissum, bara smurt honum. Já, akkurat. Og vill engin markmaður að fá skota á sig svona að þessu færi. Nei. Það er bara mjög erfitt nema að fara bara nálagt markmannunum, sko. Þetta er, já, skrítið. Vörnin einhvern veginn á hælónum líka, sko. Það sér þetta eftir yngri flokkuna þegar dóttir mín er að kempa, það var svona pant ekki skjóta stemming. Já. Bara einhver Arsenal, gimme 5 stemming, sko. Spilum minni markið. Já, mjög förulegt. Það vonum að þetta sé ekki alvarlegt hérna. Nei, þetta er örugglega væntanlega verið bara mjög vont, býst ég við. Sá ekki alveg hver þetta var, en auðvitað á ekki að taka neinar áhættur. Kannski farið í eyrað, ég hef fengið svona bolta eyrað í frosti, það er minn en meiri áttar. Það er vont. Svo voru
er það mjög heitt og raukt. Já, þú eins og Alex Ferguson bara restina af kvöldinu. Nema nefið verður ekki jafnrautt. Nei, það sleppur. Þú ert að leggja þig nokkra áratugi á ákveðnum atburðum til þess að það gerist. Hún og leikunni haldi bara á sig fyrst að því það gerist í leiki fyrra, þá var kalt hérna, vildi að Grindavík var komið hér svona í æfingaleika eða Lengjubikarnum, það mittust 3 bara á 5 mínútur. Það er algjörlega vonlaust, sko. Það var einhver sem var nýkomandi liðsinn sem að sleit crossband minni mig. Ó já, það var hrikalegt. Þannig að maður svona, þessir æfingaleikir og undirbúinnstíð, maður kallar þetta æfingaleiki en maður bara vill að liðin komast í gegnum þetta heil. Já. Það er bara 2 mánuðir í mót, sko. Akkurat. Flest liðana eru að fara eitthvað í sólina í mars. Já. Þess að skiptum umhverfi og hita vel upp saman og hrista hópinn saman. Það var nú held ég gott ef að Þróttur í fyrra fóru ekki bara norður á Akureyri til þess að hrista saman hópinn. Í æfingaferð? Já. Voru bara í Kórnum í gegn í Víling? Nei, hérna í Bóðanum? Ég veit ekki frekari deila á því. Fóru þau í æfingaferðin í mars þá? Já, mér minni það. Ok. Engin sól þar, sko? Nei. Ekki sem ég veit um. Já, leikurinn verðist alltaf að vera að byrja aftur. Verðist alltaf í lagi með. Já. Já, þetta er flott. Dómarinn að fara yfir hvað gerist næst í þessum leikþætti. Nú skulum við ekki dæma aukaspyrnu það. Hún stoppaði leikinn þarna, ég veit ekki hvort að boltinni, jú, er hún að dæma aukaspyrnu? Nei, það getur ekki verið, hún getur bara að láta þér á boltan. Hvar er boltinn? Hann er bara hérna á leiðinni komin í djebóan. Það er bara dropp á boltanum. Það var að byrja leikinn aftur. Það er búið að ræða máli nóg, rífum við í gang. Já, ég held að það láti bara vaða í, það megi kannski ekki. Nei, þetta er mjög skrítið, þetta er svo handboltauppstilling. Já, það er einsnerting og svo skot. Já. Nei, hvað? Hvað er hún að gera núna? Oh my god. Ég get svo. Þetta er, ég hef hort á fréttatíma sem er skemmtilega þetta, sko. Hvað er að gerast núna? Er þetta eitthvað fræðslu myndband? Hvað? Mátti ekki droppa? Þetta er bara nákvæmlega sama og að gert rétt á það. Hún var búin að flauta líka. Guðminn almáttur. Jæja, við slum vona það bara að það sé engin, ég ætla sérstaklega viðkvæmur fyrir þessum hamstringmeiðslum, sko, hérna. Já. Það held með liðinu sem þú elskar. Já. Mikið. En nú getum við farið að hreyfa okkur aftur og vonandi verður bara flauta strax til hálfleiks. Já. Þetta er búið að vera, það voru nú alveg 3 mínútur þarna í verða þvælu. Það er ekki aftur? Nei. Sem betur fyrir höfðu að hérna áhörundur okkur til þess að styrtast undan á meðan. Já, nákvæmlega. Já, það er þetta að fá, nei, ná ekki í að fá sína fyrstu hotspil þarna, fá innkast. Þróttur hérna vinstra megin. Æ, heyrðu, þetta var ekki eins og að gera hlutina. Já, nú kemur Freyja á sprettinum. Það reynsar þetta fram á Freyju og þessi fyrir innkast. Þessi leikmaður nr. 2 var nú bara ekkert langt frá því að vera á svipuðum hraða. Já, Sóley María sem er hérna. Það er ekki alveg eðlilegt. Fyrir liði. Freyja nú svona. Ég held hún hafi ekki verið komin í R. Nei, ég skil þig. En núna hlýtur Árvökull dómari leiksins að fara að flauta þetta af. 20 sekúndur hérna yfir venjulegan leiktíma. Þetta er ekki, jú. Þá flautar hún en aukaspyrnu. John hefði nú kannski fyrir 5 ára síðan nefnt að ná í þennan bolta en ekki í dag. Það var náttúrulega frábært að ná einu hérna núna. Já, Emma fyrir hlé. Á Ernu og Erna á Gíu. Já, hún er góð sending. Góð í þessu og hvað gerir Hulda? Kemur með sendingu fyrir. Með frábæra sendingu fyrir, takk og Freyja og Berndís, já! Þarna.
vel gert þarna hjá Gíu, vippaði boltanum upp í hornið á Huldu sem að kom með fínan bolta fyrir og þar var Berdís mætt og skoraði 3-1. Já, frábælega gert þarna Freyju. Já, einmitt. Og svo var fagnað að hætti húsins, hún og Erna með þetta 30 mínútna langa handaband sitt. Já. En já, 3-1, við settum okkur í þetta. Við báðum með mitt í lokinn og það rættist. Já, skulum ekki fá mark hérna frá Þrótti en það er vinna hornspyrnu, fyrsta hornspyrna þeirra í leiknum. Þannig að ætlar Sæin að taka. Nú er reyndar, hlýtur nú bara leiktíminn að vera bara alveg búinn. Já, það verður örugglega ekki mikið meira en þessi hornspyrna. Þessi hornspyrna. Sjá hvað verður á þessu, eitthvað kerfi. Það hætti bara upp á svors. El Professor, sjáum þetta hérna fyrir. Og Freyja, hún er hérna upp á topp. Já, fær bakgrindu. Þetta er ótrúlega, hún er ekki meist í hérna. Missir hann út af. Nei, hún har bara tekið þoskinn hérna spórum og hent mig fram og sagt. Já. Spjald. Hvað er gularspjaldið? Já. Pressa hann núna. Nú búin að vinna boltan mjög oft fyrir okkur frammi. Vildi að gera nákvæmlega það sem ég baðum. Berdís á hópinn þarna en dómarinn hefur fengið nóg. Fengið nóg, ekki meira í dag, segir hún takk. Og það fara inn í kaffi sem hann líka. Nú tökum við okkur hlé. Tökum hérna svona kortespásu, ekki svoleiðis. Er það ekki oftast þannig? Korter? Jú, þetta er svona 14, 15, 16 mínútur. Kringu það. Herru, við sjáumst eftir 15.
Jæja. Já. Jæja. Það er komin aftur. Staðan er 3-1 í hálfleik fyrir gestgjöfunum og gestirnir frá Þrótti. Mér sýnst nú enga breyting að vera á hvoru liðinu svona í fljótu bragði. Man alltaf sá ekkert, verðar ekki samt að sýna það við hliðalínuna. Jú, það er nú vanalega þannig sko sem að þetta virkar. En ég held að Víkingur ætli að gera skiptingu. Þarna eru 2 skiptingar að Þrótti sem er, jú. Já. Og sækja Víkingarnir hérna í áttina að Víkinni. Já. Við ekki alltaf skemmtilega að sækja í seinni hálfleik þangað, ég veit ekki hvað það er. Já. Sækja heim. Sækja heim. Frá Kópavogi eins og ég kalla það. Já. Ekkert eitthvað sérstaklega ástæða fyrir því. Já, mér sýnist Birta að vera að koma í markið hjá Víking og spurning hvort að það sé eitthvað meira. Við sáum það náttúrulega í síðasta leika móti KR strákaleiknum. Þá var bara skýrslan uppfærð bara tjing strax. Já, ok. Þannig að slum vona það sé svipuð þjónusta veitt í kvöld. Það er alltaf föstudagskvöld, það er enginn á vaktinni. Jú, er ekki Maggi Bö, það er ekkert að gera núna, það er ekkert gras lengur þannig að... Nei, rétt. Við ekki bara gert þetta fyrir okkur. Þetta eru 6-7 útileikmenn. Vanhildur sýnist mér er að koma inn á líka. Sýnist þér að 3 útileikmenn að koma inn á, er þetta ekki rétt? Nei, 2 útileikmenn og 1 markmaður. Já. Þetta er þá Birta, Svanhildur og Tara, ekki? Nei. Er þetta Selma? Selma eða... Nei, þetta er ekki Selma. Pældi í 2005 þá gætu við kannski bara verið með samband við eitthvað sem veit þetta, en Írski... Við erum ekki með neinn samband í þetta. Sá Írski neitar að tala við okkur. Þetta er Tara Jóns, þú sér það á þessum hlaupastíl, það er alveg klárt mál. Það ekki? Nei, ég er ekki sannfærður. Þetta er ekki sannfærður? Hver annar geta verið? Ekki er þetta Annika. Þetta getur ekki Selma. Rakel. Nei, nú stoppar þið. Þetta er Tara. Nú stoppa ég. Ég skal leggja þetta í penning. Já. 5 krónur, danskar. Þetta er Tara. Sýnist. Þróttur sömulegis skipti markmann. Staðfest. Nei, það er bara 1 markmaður á skýrslu, þannig að hún lítur bara út sem annar leikmaður hérna hinum megin. Þú þekki greinilega Töru Jóns ekki vel. Nei. Þetta er leikmaður nummer 19. Þetta er leikmaður nummer 19, það er staðfest. Tara Jónsdóttir kemur inn og væntanlega þá í staði fyrir Hanna Bergdísi, ekki satt? Jú. Bergdís hefur farið út af. Katla fór út af. Og. Já, kemur ljós. Við sjáum bara hver það er. Jóhanna, er ekki Svanhildur komin í vinstri bakkurinn? Jú, mikið rétt. Jóhanna fer út af... Nei, það hefur verið Hulda. Jóhanna er komin hérna vinstra megin. Jæja. Gengur vel hjá okkur. Við kunnum þetta. Það er ekki meira en að grafík, hún væri bara svona flakkandi út allt grafíkinn. En þetta er þá Jóhanna, nei þetta er þá hérna Hulda segi ég, Bergdís og Katla sem fór út af, Birta, hérna Svanhildur og Tara Jónsdóttir kom inn á. Þetta gekk vel. Já. Sjáum að í liði Þróttar er Mist Förundóttir komin hérna í vinstri bakkurinn. Býtu. Freyja. Nei, Mist stoppar þetta. Hvað er ég að tala Bergdís fyrir út af? Þetta er allt sem hann fæli á okkur. Já, það er ekkert, Bergdís fór ekkert út af og ekki Begga heldur. Nei, og ekki, það var Dæni vantilega sem fór út af. Já, flott. Nú slúðum bara uppfæra grafíkina í 8. skiptið. Það klúður þessu alveg big time hérna. Bergdís á hægri kantinum. Já, Jóhanna á vinstri, það getur svolítið áhugavert. Já, pressa hérna hjá Freyju, en nei. Sjálfsög leysir inn að þetta. Já, Svanhildur mætir hérna hörku, vel gert. Stifla sinni leikinn. Já. Það er náttúrulega Jóhannu. Kemur hann fyrir. Góðu bolti hérna. Bergdís. Heyrðu, þetta er Freyja galopin, þetta er mark! Já, hann var heppinn með okkur Víkingum. Svanhildur kom hann boltanum fyrir. Bergdís vann hann þarna inn í teg, bjóti pláss og Freyja vekk boltan fyrir fram að sig og var fljót að hugsa. Frábærlega gert. Ekki segja það? 4-1, jú.
koma þróttarastelpurnar hérna. Birta vakandi, vel gert. Já, sjáum að Mist Funadóttir komin hérna inn í vinstri bakvarastöðuna hjá Þrótti, númer 10. Hún komin aftur í Þrótt. Og Birta missir þarna boltan og heppin. Vá, hvað var heppin þarna. Mamma mátti engu muna að Þróttarar skoruðu mark 2. Já, þarna fekk ég bara smá hlandur í hjarta eins og þetta Freyja aðgangsverð hérna og vann boltan af Birtu. Segir þú það ekki oft líka? Að fá hlandur í hjarta? Jú, ég segi það mjög oft, sko. Aldrei skammaði fyrir það. Ég verði að hætta að hlæja svona með nefinn á mér í mikrofónin ásækja þetta. Já. Bæði lið mæta hérna snarbrjáluð út í seinni hálfleikinn. Já. Svanhildur búin að, sterk innkoma hjá henni. Herdís. Frábær skipting á Freyju. Ekki rangstæð, nei, flaggið niðri. Ekki Freyja. Já, Emma. Svo lengi af þessu þarna, en finnur Bergdísi. Í fyrsta og hvað? Ég held að Svanhildur ætla að rassa það inn. Nei, þetta er ekki Svanhildur. Já, Tara, aftur. Komdu með bara þarna út, já. Tara hún ekki stressa sig þarna, vel gert. Dreist. Vel gert. Jóhanna með boltan fyrir hérna, en það að verðast þessu, ég var að segja að Mist Funa væri komin aftur í Þrótt, hún... Wow. Þetta var svona rocket launcher, eitthvað hraði þarna. Já, spilaði með... Ég var það ekki í fyrra? Einmitt. Stemmir. Hún er í eldri flokknum á bekknum, fætt 2003. Já, einmitt. Frábær sending, en vel varist, Þrótti. Nei, heyrðu, Emma Steinsen. Skammast ég, þetta var svona stæla, svo þetta. En ég fíla þetta smá hroki í þessum hælspyrnum. Það var gaman svo Töru aftur komna í Víkingina. Söknuðum hann í fyrra, hún var á Nesi. Skrappaði hann svo til Nes. Hýldi aðeins þangað heim svo stóð sér vel og munnaði nú litla að það kemist upp. Það voru svona lengi framan af, bara í lok mótsins eða en það í séns. Þetta var ótrúður loka sprettur hérna í lengjudöldinni. FHL auðvitað löngu búin að tryggja sig upp en það voru þetta ekki 2-3 lið sem voru þarna í séns. Í sénsinu. Já. Við erum bara hérna bladurum. Emma. Heyrðu. Hún er svona eitthvað mist þarna móðinn. En þarna kemur Mist. Já, hún misti ekki móðinn. En misti boltan og það er Ingast sem Víkingar eiga. Ok, var hún bara að flauta Ingasti? Já. Ok. Ingast sem við eigum. Það held ég nú. Þá ætlum aðeins að teygja það núna enda Pressa ekki jafn mikið og í fyrra hálfleik núna. Nei, enda líka svona 2-3 ára pressa. Staðan líka 4-1, það þarf eitthvað að endurhugsa sína nálgun. Kannski er þetta pínu, ef ekki setja sér pínu ósanngjarnt 4-1. Svona smávegis. Samt búinn flottur leikur í okkur, ég meina. Já, færin hafa sannlega verið meiri Víkinga. Já, þeim getur vel skora meira, en ég er samt svona, veist hvað ég meina, á spilamennskulega sé, það er þetta ekki alveg kannski vísandi. Nei, algjörlega sammála. Já. En ef þú tekur XG á þetta, þá var þetta alveg sanngjarnt. Já. Nú er fólk vantilega að hringja í konuna mína að spyrja hvort það sé alltaf með mig. Já. Ég valdi verið svona hlutlaus á ævi minna áður. Þannig er leikmaður að koma sprettandi sem ég sýnist vera Selma Dögg Björgvinsdóttir. Já, hún er að gera sig klára að koma inn á. Fyrir hverja hún kemur inn á eftir svona stuttan tíma? Já, þetta sé einhver sem að... Það verður einhvers meitur tilfærsla? Gæti, já, líklegast er hún að koma inn á miðuna. Áttunum alla leikin, þetta er geggjað. Rættuðu mikið í hálfleikina, komið hérna góðu gestir og tala um hvað er gaman að sjá þessa aggressjón í Reykjavíkurmótinu. Þetta er bara, já, það er svona bestildar level af aggressjón hérna, ég fíla það. Já, Dagný var alltaf frábær hérna fyrir Víkinga í fyrir hálfleik og Bekkasól sömuleiðis. Já, var alltaf að nefna nafn í fyrir hálfleik sem að stóð sig ekki bara mjög vel, sko. Já, fyrir þetta nokkuð 2. Við vorum reynda bara mjög fínir. En hérna, Tara, já, finnur hérna Nei, Birta. Birta með slaka sendingu þarna. Þetta er allt í lagi. Þetta er allt í góðu gripið.
Æfingabolti fyrir Birtu í markinu. Ekkert markinu stórt. Það fór ekki yfir samt. Nei, það var ekki nokkuð sem það. Sjá hvað það gangur betur með næst. Birtís. Gerir þetta frábærlega. Djöfull hún geggjumóttaka. Yfirveguð og hvað eru margar búin að taka risastór skref síðustu árin með þér. Já. Magnað að sjá þetta. Já. Freyja. Elskar að kötta svona inn á miðjuna. Það var að mista boltanum. Freyja vinnur tilbaka og er hérna kappibuði Freyju. Herri, hún gerir þetta fárlega vel. Á, vel gert hjá Freyju og Gía er hérna tekur svo body droppið á hann í lokin. Já. Þetta var kallast fullorðins miðvarðar varnarvinna. En ekki svona cirka bát rétt orð. Það er bara hárrétt. Freyja Karín fyrirgefið lítur mjög vel út hérna fyrir Þróttarann. Svakalega snögg. Já, sterk. Sterk, já. Það er oftast óþolandi blanda. Það er náttúrulega að spila móti leikmennir sem eru bæði fárlega sterkir og fárlega snöggir. Það er erfitt. Og ég held því miður fyrir bestudeildina hjá kallanum. Þá vorum við að fá eitt slíkan í kallaliði. Ég segi betur frá því á eftir. Ég var að horfa á æfingu hérna með strákunum. Það var áhugavert. En Þróttarar með hotspillina fyrir. Já, Birta Kíli frá. Vel gert. Freyja. Þetta var bara svo horfa, hann var að skora, hann Atli. Já. Og hann var bara grænindi og hlátri, skilur. Nú, ok. Það var alveg fáránlegt, sko. Það var gaman. Ótrúlega, ég var bara, svo stóð hérna hálftíma og horfði bara á þetta. Þetta var bara einhverjum brassa, skilur, bara. Já. Það var geggjað. Það er Birta sem að fer út af og Selma Dag kemur inn á Berdís er líka eitthvað að gera sem líklega ætla að fara út af. Já, hún er að skila fyrirliðabandinu sem fer að sjálfsögðu. Það er aldeilis verið ekki, hún skokkaði til hennar með það. Ok, takk. Fyrirliði nummer 1 og varafyrirliðinu eru Berdís eða ekki og Erna líka ekki. Ég veit ekki hvort það var allavega þannig í sumar að veit ekki hvort það var varafyrirliði 3 en Það er alltaf ekki til betri típur en það er 3 ár til þess að vera í þessu hlutverki, eins og er. Tara getur þetta upp og finnur Emmu, nú þarf aðeins að fara eitthvað aðeins framar. Já, Bergdís er komin upp á topp. Já, Freyja hérna á kantinn. Áhugavert. Já, eins og við komum inn á í fyrir áleik, þá er Linda Líf ekki í hópnum í dag, hún er bara í liðstjórn. Munar aðeins hana fyrir Víking allavega. Já, og markaskorur hennar móti Fjölni, Arna Ísvold, er því miður ekki með okkur í dag. Hún er erlendis í landsliðsverkefni. Það er að sé bara út í Garðabæ, en það er annar mál. Frábær sending hérna hjá Ernu, finnur Selmu upp hægra megin. Berdís er hérna komið fyrir góð vörn hérna. Já, því lík harka maður. Samstuð þarna. Í öllum hlutaðeigandi maður. Standa allar upp. Já. Hressar og kátar. Engi með sérstolt. Allir lögðu 100% í þetta, svona átt að vera. Vel gert aftur samt hjá Ninnu Björk. Já, Selma mista hann aðeins langt frá sér. Já, hún fekk líka bakhrindingu þannig að þá kom svolítið þungt touch á boltan. Í mitt. Þá fáum við Bergdísar horn. Ég held sér mark. Sérðu? Kerfi. Þarna máttur þú bara snertan. Já, Erna hoppaði þarna yfir boltan. Var þetta þá fyrir þetta svona decoy? Já. Sniðut. Emma lítur hérna upp og það eru allar rángstæðar en hún er að koma sér úr henni. Já, en fyrst er ekki rángstæð. Þetta hinum megin. Freyja aftur komin í þessi skemmtilegu stöður þarna aftast. Þetta er alveg stórfurðulegt. Það verður leynivopnið í sumar. Ekki lengur, ég er búinn að geta frá. Já, nú ertu búinn að segja frá, búinn að skemma þetta. Takk fyrir þetta verki. En það eru bara 40 mínútur eftir að leiknum næstu. Ég skilur þetta er bara 35 mínútur eftir og hellingur eftir. 5 mörk komin. Já. Meðaltalið hækkar í Víkingu TV útsendingum. Já. Fín pressa þarna á Töru. Stóra streymisveitur erlendar eru farnar að hafa samband og vilja ekki satt fá okkur. Vilja bara fá þig held ég sko. Nei, vilja fá okkur og mörkin. Er það? Já, og gróðarstöðuna mörk. Já. Nice. En maður lítur þetta upp. Selma býður sig. Fær enga virðingu. Nei. Berdís tekur hann ekki. Það var svona Arsenal tími á þessu engasti. Já.
Æjæjæj, aftur í dag. Tjóðir hann búin að óöppin maður, er þetta ekki annars getið hjá henni? Ég held að þetta var óbóðslega nálægt okkur, ég bara... Já, maður fann hvað það var, sko. Þú sé svona myndbönd á hérna TikTok sem hefur að gera grín, sko. Það er svona fake, boltan fake í andliti. Þetta var, ég veit ekki, 3 skipti sem hún fær boltan í andliti í dag. Allavega annað skiptið, já, auðvitað það þarf að kíkja á þetta. En hún, ég samt, þetta kannski ekki verið neitt, en... Nei. Ég fagna því að þetta var bara, maður sé alls konar, það var einn í Tottenham með svona James Tongan, fekk svona boltan í andliti, ekkert virkaði á hann bara góður, svo var hann bara ælandi, nokkur mínútur seinna. Þannig að þetta stoppar þetta leikinn, en þá er minni líkur á að fólk slasi sig. Já, bara líka fyrir sjúkraþjálfarann að vera að hlaupa inn á og svo þurfa hann að hlaupa tilbaka, ger ekki neitt, hann verður eitthvað... Já, vinna fyrir kaupinu sinni, nákvæmlega. Heldur betur. Þarf hann að fara allan hringi tilbaka. Ja. Tara leitar upp, jú. Vist hérna, Freyja og Selma vinna boltan. Tara, nei, ef maður fær hann og Gía sem er líka svona óþolandi jafnfætt. Fyrir bara í tjóðan að mennast í. Þetta er ástæða vantilega að berti sig hana. Já, upp með flaggið. Ég skil ekki margt, sko. Nei, en hérna... Sjöfn, skilur þú samt? Já, alveg örfáhluti, en þarna til mér bara rífið þau í gang og flaggaði. Hérna maður sá þetta svolítið í fyrra hitti, þeir voru að byrja með þess að þetta bið. Ekki flagga strax eitthvað. Og það var bara svona stórfurðulega, svona stórhættulega tæklingar sem eru þá, gerðust þær þá ekki. Þú veist, þetta er... Hvað þú... Þarna missa Þróttara boltana en... Þetta gerir Jóhanna fáránlega vel! En þvílík markvarsla þessu verð ég að klappa fyrir. Stórkostleg markvarsla hjá henni. Þvílík björgun. Já. Jóhanna hefði getað skorað þarna í þriðja leiknum í röð en öðrum keppnisleiknum í röð. Já. Fyrir okkur, en þvílík markvarsla. Vá. Já, nú er greinilega meitt séðan svona í... Já, væntanlega er orðið ískalt á höndunum. Vonum að hann kom ekki að sök. Þeir eru að tefla á 2 hættur hérna heldur betur maður. En þetta er þessi markmaður fyrir 2008, því fagna ég maður. Algjörlega. Þarna er efni á hörðinni. Já, Svanhildur gerir þetta vel. Já. Stegan hann út. Afhentur með boltan, takk. Það er ennþá einhver hiti inni eftir að hún kom frá Tenerife. Já, Ari kom í hitti Ari á hann, sko. Já. Hann var svona kaffibrúnn og sætur, sko. Já, ok. Fílaði það svolítið vel, það er ekki hans stíl en það fer honum vel. Já, ég sá að Birta fyrir að prýtla hérna inn í hús, greinilega lent í einhverjum njaski og nú maður sé ekkert alveg lett. Já, þá nú þarf að vera eitthvað að sitja í frostinu. Já, ekki rétt. Innkast sem að Víkingur á. Við erum ennþá með á bekknum, þá erum við með hana Rakel, Þórdísi og hana Aniku. Já. Sem eru vinstri bakvörður, kantmaður. Þórdís sem spila bara across the line í vörninni eða ekki. Jú. Og Annika sem er svona djúpur eða miðjumaður og hún kom inn á heldur betur skemmtilega, kom allar skemmtilega inn á móti í Fjölni. Já. Sjáum hvort að þær fái mínútur hérna í kvöld. Freyja búin að vera ansi svona víðförul í dag. Já, fræpa mikið. Eiga þátt í mörgum svona, já, búin að standa sig vel í dag. Hún er greinilega að prófa okkur nýja stöður því hún er búin að vera út bókstaflega allt. Já. Gaman að sjá hann líka, hún er oft verið svolítið mikið á kantinum eða bara frammi. Selma þarna með smá plás. Já, Freyja sterk. Nær ekki að halda boltanum. En gerir þetta vel, tröflar en þetta missum við undan boltan. Gía gerir þetta frábælega. Þarna vantaði samskipti. Hérna sett í óþægilega stöðu en gerir þetta frábælega. Freyja ekki tilbúin hérna á þennan bolta. Gert hjá Þrótti. Já, ágætlega gert þarna. Gía, reynslunni ríkari. Það er aukaspundandi, ég veit nú ekki alveg með þetta. Já, miðað við hvað hún lifði í fyrri hálfleik þá... Já, þá var þetta bara... Já, það er eitthvað rauðspjöld með þetta. Það var mjög lítið.
Það sending þarna ætla Jóhannu sem að mæntanlega sofnar í kvöld með martraðir. Já, hún er sér hanskana hjá markmanni Þróttar í svefni. Þetta var svakalega markmann. Við þurfum að posta þessu við fyrsta tækifæri. Þetta var gaman að sjá þetta aftur. Sendum Köttar að vinum okkar þetta mark. Þessa markværslu segi ég. Og reikning með. Já, 3-9. Boltinn fyrir ekki út af. Þetta stelpunar okkar að bíða á þetta. Þetta er hérna á með þeirra miðjum allar hann mikið. Já, aftur. Þessi pressi er búin að ganga vel upp í dag. Mjög flott. Já. Selma. Það er kannski aðeins og þarna. Sjáum við Freyju Karinu þarna á harðaspretti. Já, bara minni á það að hún er rosa fljót en Gía var bara, já, einmitt. Það er vel spilað hérna hjá Þrótti. Já, það er ná smá spilkabla núna sem líst ekkert á. Næja, Birta. Velvakandi. Svo sem kemur á þetta stað. Óðinn er mynda óður. Dýrka þetta. Ekki hvort að áhörðu taka eftir þessu flassi. En... Já, hann er að taka myndi með flassi? Nei. Það getur ekki verið. Þá er hann með strópljós. Tara með frábæra skiptingu hérna út. Ekki rangstaða. Jóhanna. Hvað gerir Jóhanna? Kemur hún fyrir. Já, þetta er hotspilna. Já, gaman. Gaman að sjá allar þessar innkomur hérna. Dagný með fyrirháleikinn. Ekki segja hún bara án maður verksins í fyrirháleik. Ef við verðum að gefa fyrirháleiks velun. Dagný? Já, var hann ekki upp þér? Ég myndi segja það. Já. Algjörlega. Frábær. Mér finnst Freyja líka alveg frábær í fyrirháleik. Og ég verði að halda endalaust áfram. Beggarsól líka. Það er gaman að Beggarsól myndi skora í dag. Hún er ekki skora í dag þetta. Nei. Það myndi svona korona hennar framistuð í dag. Eða hvað? Ég er ekki viss. Kannski skora á fyrsta markið. Það gerist hérna. Já, heyrðu. Þarna var næstu Beggarsól búinn að taka okkur ólinu. Já, sæll og blessa. Þetta hefði verið mark aldarinnar. Vel gert. Fáránlega vel gert. Já, við heyrum hérna frá, hvað sagði það, starfsmannaplani? Já, þjálfun. Við myndum með, já, Annika sennilega kom inn á þarna og, það ekki. Gott ef ekki. Já, það er vantanlega vel gert hérna hjá Emmu. Já. Þennan bolta, Bergdís og Selma komin í hlaupið. Frábær sending inn á Selmu. Þetta var góð varnarvinna þarna. Góð varnarvinna. Spurning hver kemur út af? Já, ætla að sé Beggarsól eða Bergdís sennilega, ég veit það ekki. Já, maður séð þetta gerir Gía sást þetta. Já, vel gert. Smánutt og hélt henni, hæði aðeins á henni. Þetta var eins tæft og verður. Teldi ekki að 2 hættur heldur svona 16 hættur þarna. Þegar þetta gengur upp er þetta svo geggjað. En svo þetta klikka þá er þetta ekki alveg frábært. Það er frekar leðilegt. Bergdís í rangstæð þarna, verður að passa sig. Já, Jóhanna. Nei, sveik aðeins móttakan þarna. Heyrðu, nú. Það var tvenna. Selma það. Sem fór hann inn í hana, já. Nei, þetta var Svanhildur. Samkvæmt einni manneski sem að sér miklu betur en við. Já, hún er líka miklu klárar en við, sko. Það er spurningum, þið réttum henni ekki bara mikrofónin. Já, Bergdís er að koma hérna út af fyrir Anniku. Já, þarna kæra áhörundu fylgist í með. Þetta er efni á ferðinni. Hún er fædd 2009. Sá hann að spila leik með þriðjaflokkin daginn og það var svindl. Staðfest, þetta var bara fáránlegt sko. Hún og Arna voru bara í ykkur svona 2-11 rugli sko. Já. En það er svona eitthvað svona ró yfir bara possession, sendingum, ákvörðunum, rosalega afslappaður leikmaður en mikið power, geggju blanda sko. Já. Hlakka mikið til að sjá hvort ég fá mikið sjá mikið henni í sumar. En hún alltaf gleymið því ekki, hún er 15 ára að vera 16 ára. Já. Mjög margar 15-16
17 spilað í bestu deildinni. Gert það vel. Já, við mittum bara, er hún ekki fætt 2010, Bríett, Þóra Akureyri. Það var mitt nafna hennar líka í Tindastól. Frábær leikmaður, var 10 hjá þeim í sumar. Hún sé ekki mikið eldri. Já, þetta gerir þetta þarna. Já. Hún komin á kantinn. Já. Þetta svona leikur sem að John að prófa, þetta eins og í FIFA, þú setur svona chemistry saman. Já. Og hann að prófa bara alla stöður, þetta skemmtilegt. Begga komið niður í djúpa miðju bara. Annika mætir mist funna. Og Freyja, hvað, hún komin á vinst, hún bara frammi? Freyja frammi. Já, og Jóhanna vinstrikantinum, Selma aðeins í hólunni. Begga og Tara á miðjunni. Já, hvernig þessu? Það Emma Steinsen. Emma Steinsen, en vist funna vel vakandi þarna á. Það gerði Emma þetta vel. Já. Truflaði hana. Vist ætlar ekki að gefa þetta auðvitað eftir. Þarf að víkja fyrir Ernu. Birta bombar sem völlin. Þetta frábær móttaka þarna. Jóhanna, hún farin. Keyrði núna bara. Já, sjáum að Annika galopin. Alveg galopin. Og þarna hefði sennilega eldri leikmaður látið heyra í sér. Já. En það gerur hún ekki. Nei. Hún er yngri. Hún er yngri. En það er stöldu komið inn á móti Fjölni og voru frábærar og líka á móti Aftureldingu. Já. Og talandi það, þá var mitt að reddi ég við Tóta, dómara, og þjálfara, hann sagði mér eftir að hann tuðaði mikið, þá sagði hann, já, þetta er rétt hjá þér, þetta var víti. Já. En ég dæmdi það ekki. Nei. Ég ætla ekki að segja ástæðuna. Nei. Þá verður hann rekinn. Hann var heiðarlegur samt með að Freyja vinnur þetta bolta geggjuð. Selma missar hans frá sig, vinnur hann tilbaka. Já, gerir þetta vel. En þetta voru 3. Dæmt og eitthvað spilna. Ha? Já, þetta. Ég nú ekki vissum að ég var sáttur þetta að fara í Þróttara megin, sko. Nei. Mér finnst þetta bara fárlega vel gert hjá henni Sigríði hérna. Heyrist kurr hérna. Væntanlega Í köttunum fyrir framan okkur. Jón Ólafsson að stilla píanóið. Já, með ketti eins og hérna niðri. Já. Full mikið af svona rússneskum loðhúfum hérna í hópið Þróttarana. Vona það segi ekki eitthvað til ágjur af. Nei. Sjáum hvað kemur þessu hérna hjá Beggu. Geggjuspyrna hann inn í á Erna. Nei, þetta er hornspyrna. Heldur hann þetta sparka í Óðinn hérna? Já, hann lætur vantarlega vel í sér heyra. Heldur betur. Gaman að eiga fólk aðeins og Óðinn sem mætir hérna í frostinu og tekur myndir allan leikinn. Það er alveg magnað. Hvernig múnum mikla þakki fyrir það. Þetta er myndasafn kvennaliðsins á pari við meistaraflokk karla. Þökk sé mönnum eins og Óðinni. Sjáum hvað Begga gerir hérna. Þetta er dúndur hotspyrnu, nýtum við þetta núna. Svanhildur. Svanhildur, óöfn hana. Valdi rangt mark. Já. Aldrei skilið þetta. Nei, mér finnst þetta líka standard issue, sko. Ég verð að viðurkenna þetta. Ég ætla nú kannski ekki að rífa kjafti John og þetta. Ég minnist á við hann. Já. Og þetta, leggja markið niður eða færa það í byrti. Já, Erna. Já, Freyja Karin búin að vera Begga sterk hérna. Já. Freyja, nei. Já, ég sá hvað hann var að gera. Þetta var góð hugmynd. Náðu bara ekki snúa boltan. Þetta lauti ekkert smávið út maður. Það eru búin að vera í skemmtilegri rimmu hérna. Þetta gerir mist vel. Já. Og reynsla þarna. Já, smá einbeitingarleysi þarna. Emma refsar því. En það er ekki þessum bolta á Jóhanna. Þetta er svolítið svona, þetta er svolítið sloppy núna hjá báðum liðum. Þetta Svanhildur þarna ætlar hann að stinga sér fyrir. Og Annika yfirvegu. Já, kemur hann bara Freyju. Stungan þetta. Ég hefði átt að senda hann inn fyrir en bauðs að fara í áttina Jóhannu. En Tara gerir þetta vel. Þarna var líka Annika komin í því líka flugbraut. Nú voru við flýta okkur aðeins svo mikið. Já, ég er ansærættur að sé að fara svona að detta inn eitthvað mark núna. Já, öðru hverju megin. Já, það er þesslegt. Það er svolítið losarlegt og ein mistök og mark.
Er það bara ég, finnst þér eins og Sigurður Theodór að þið mætt svona típa sem getur tekið bara yfir leiki? Því líkur svona presens á henni þarna. Það er ekkert séð mikið kannski á henni í dag. Nei, bæði hún og Sæin eru mjög öflugar. Já. Þannig að miðinni. En svona þegar maður sér, já, tekur sér til þá svona bara, já, þarna er hún, sko. Já. Já, þetta Þróttaralið, vorum að ræða það myndi í hálfleikirna, það verður gaman að sjá það spila í sumar. Já. Skýrt plan, ekkert verið að negla hana fram. Nei, mitt. Filosófía í gangi. Fengu mikið hrós hérna úr Erna gerir þetta vel hérna. Stúkunni. Gerði Freyja Halldórsson, nei. En vinnur Ingast, nei. Nei. Þetta held ég bara alveg hárrétt. Já, ég hefði gefið þetta bara því þetta var svo erfitt. Já. Erfiðleika stöðlum var töluvert hár. Þá dómarinn að íta leikmanninum aftar. Jæja. Áfram gagg. Já, þennan bolta á Tara Jónsdóttir. Það missir hann frá sér. Já, Gía mætir. Kemur þessu frá og innkast sem Þróttur á. Það eru 17 mínútur eftir og þarna koma 2 síðustu leikmenn á bekknum í okkar, ekki? Rakel og Þórdís. Já, spurning hvað, nú veit ég ekki hvernig staðan með skiptingarna, hvort að... Það má skipta öllum inn á. Það staðfest, já. Við fórum yfir að ég og Jón Andrés, þjálfari liðsins daginn, það var spyrjað mig með 2 leikir á móti í Fjölni. Já. Og þá sáum við að í leik í fyrra skiptum við öllum inn á. Það gerir sér vel. Já. En það missa boltan út af erfitt þarna. Já, Þróttur hefur ekki verið að skipta mikið síðan í hálfleik. Þórdís og Rakel fá svona korter. Spurning bara, augljóst að annarkor miðvörun okkar fyrir út af fyrir Þórdísi vantilega, en Rakel, ég kom inn bara fyrir Jóhannu. Geti komið á kantinn, já. Það er ekki ólíklegt. Svo þetta kannski bara Þórdísi fram. Já, nema þér einmitt. Já. Það er áhugavert hvað Björn og John gera. Já, við fáum ekki sá áslögu, þetta voru fyrir í 5. febrúar eftir það. Já. Svo kom þessara ágætu regluna leikjamild hjá KSÍ. Er það milli landa? Já, það er bara sama og Stígur er lendi í Kallamegin og Valdi lendi í fyrra með Noreg, sko. Já, sáum hann að vera að taka hérna létta æfingu fyrir leik. Já, létta, Jesús sprettaði svona 25 mínútur streitt. Þetta var, ég var þreyttur að horfa á þetta, sko. Já. Bolti er búin að koma mjög oft svona Freyja, hún er bara alltaf búin að ná að leysa þetta bara mjög vel. Þú veit ekki vön kannski að vera í þessari stöðu. Það er kannski verið að hún er búin að styrkjast aðeins milli ára, það er kannski ekki skrítið, en það fór nú úr því að vera 16 ára í að vera 17 ára, ekki? Jú, það er oft skiptið máli. Það er bara skiptingin í klár. Já. Það er Freyja. Það er Freyja og Emma, getur það verið? Já, þá væntanlega við Þórdís í hægri bak. Óta Vass. Ég skal ekki segja. Það er gaman að sjá. Tara komin upp á topp. Nei, Jóhanna fram. Já, þetta er Jóhanna að vera farin á miðjuna. En með hvernig við tilkynntum þetta í hálfleiknum, þá er að fólk ennþá bara væntanlega snúast í hringi, sko. Það er að veit ekki neitt. Nei. Nei, svo líka möguleiki bara John og Bjössi séu með allt niður sem skilja. Og við erum bara að skilja þetta. Nákvæmlega. Já, Þórdís skokkan og svolítið hratt í 8 hægri bakverðinum hann. Já, það sé klárt. Rakel fyrir vinstri. Og Jóhanna á... Nei, hún fer vantilega á vinstri kantinn. Já, það er þannig. Já, og Jóhanna upp á topp. Já. Það er aldeilis. Hún getur sem að spila það allstaðar, það er þannig. Ég held það. Það er ákveðin kostur hjá leikmönnum. Það er ekki verra. Já. Selma mátti alls ekki við þessum mark eins og þetta er. Þarna 3-4 og hvað? Nei. Já. Pickford. Já, það er fyrsti Pickford á 77. mínútu. Það er gaman að því. Gaman að þeir haldi hérinu uppi ykkur aðra þegar skipta svona hálfleikunum með sér. Já. Katla hefur vantilega gert svona andlegan Pickford á hliðalínunni. Já. Boltinn í gegn á Jóhann sem kemur á harðaspretti og er á undan. Og það er Sala í markmannunum. Þetta hlýtur að vera mark. Nei. Sending fyrir og það er bjargað þarna að marktegnum. Hornspyrna. Já. Það verður gaman að
alltaf gott að vera vitur eftir á, en það er gaman að sjá hann að taka bara hinn optionin, að fara hinn megin við markmann. Einmitt. Rósinu bara aftur. Ninna segi, hún náði bara að stýra atbyrðarásinu vel. Bara mjög vel. Já. Búin að fá sér 4 mörk í dag, en það er ekkert að segja að það sé neinstaðar í hennar. Ekkert að því var hennar að kenna. Þetta er hotspinni númer svona 16 eða eitthvað, sennilega. Þetta er spinna, en næstöngina þarna, en Þróttur kemur þessu frá. Svanhildur. Nei, reynda að koma hann upp í hotnið á beggu, en... Já, Gíja mætti cover hérna, geggjuð. Ekkert stress. Ég sá náttúrulega, í sumar, það var Gummi Ben að lýsa hjá okkur hérna hinum megin. Já. Þá hérna, með blað, svona blað, skrifast þú veist, Víkingur, Þróttur, byrjunlið, og svo merkir hann við, þú veist, mark, svona dót. Og við gerum þetta aldrei, það er alveg magnað. Svo alltaf spáði ég, sko, hver skoraði og fekk þessi gullspjald, ég mannaði ekki. Við þurfum að... Fáum kannski Gummi að kenna okkur þetta. Já, við erum á námskeið og fáum að prenta út kannski skýrslu hjá Bensa. Já, og svo var líka bara gaman að ykkur myndi nú koma með skýrslu fyrir okkur út, en það er hann að mál. En rúmlega 10 mínútur eftir, við erum að fá mark í heillanga tíma, þetta gera Katla, Annika og Þórdís vel. Mikið pláss hérna hægra megin. Ekki hár aldrun hérna hægra megin hjá okkur núna. Nei. Já, gert hjá hann. Hún hattar ekki að stífa hann á boltan. Tara. Góð sending. Jóhanna kemur þessum fyrir. Já. Selma. Nei. Kottu bara með hann í fyrsta. Þarna var Svanhildur komin í. Já, vel gert. Skaut þarna beggu niður og... Það er nú gáðan sem þennan bolta að fara að marki. Það er búin að 2-3 svona alveg svona yndislega sendingar hérna. Það var fallegt. Já, skemmtilega gert hérna hjá Anniku. Í byrjunni þessari sókn. Hún er búin að vera að renna svolítið hérna númer 9, hún Freyja. Það vona að þetta hafi ekki verið meiðsli. Nei, ég held að hún sé að renna í alvörinni í svona 4. skiptið. Þegar hún er að spjata stað, sko. Hann er staðan á fætur og hvað? Það eru skiptingar hjá Þrótti. Það eru skiptingar, það er þannig. Já. Það er afpantað að fá sjúkraþjálfara. Þarna eru leikmenn að koma inn á sem eru af yngri kynslóðinni, sennilega. Já, það er Sigríður Theodóra að fara hér að velli. Já, og leikmann númer 7. Það er hún Brynja. Nú sem innkoma. Eða hvað? Jú, ekki. Freyja Karin er að fá aðlýningu þarna. Ég held að hún sé bara neðan til frúti því hún segist að stoppa leikinu þetta. Já, ok. Þetta er gott. 16, það er Þórey Hanna Sigurðardóttir sem kemur inn á. Já, fædd 2008. Og nú býðum við spenntar að sjá númerið. Þetta er númer 20 og eitthvað. Þetta er vantilega Iðunn. Nei, þetta er Una Sóley. Una Sóley, fædd 2007. Já, gott mál. Kemur þetta á kantinn. Og já, þetta er stundum þessar aðtapnir. Já. Hansi miklar. Já, Birta, litt langan fram. Þetta er að lúður honum takk. En þetta leik svona vel hérna í vörðinni. Vantar ekki eitt leikmann hjá Þrótti sem ég á að kannast við sem að hérna var erlendis, kannski er hún ekki lögleg. Sem var hérna í hún er bakverður eða djúpa miðjunni. Já, einmitt. Var hann ekki úti? Já, ég held að var hann ekki úti og kom heim og þá var hann kannski ekki lögleg. Jú, sem var hjá Val. Já, þetta var snúningur á dýrarigerðinni maður. Já, og vippa. Þessi fer rétt yfir. Þetta vel gert þarna. Það var skemmtilegt að... Já, mist. Góð snúningur þarna. Já, 8 mínútur eftir að venjulega leiktíma. 4-1 er staðan en þá.
Heldur það sé ekki eitt mark eftir í þessu? Jú, við erum búin að bíða ansi lengi og ég er eiginlega kalla eftir því núna að eitthvað gerist, sko. Já, bara réttu megin. Við erum búin að fá færin. Já, vel gert þarna á Söru. Já, kemur Rakel hérna niður og sækir hann. Og Birta vel með í spilinu hérna. Það var að setja þennan fram. Tara sterk hérna. Klók. Nei. Já, Selma. Kraftur í henni og vinnur boltan hérna og gerur hann sendir boltan á Jóhannu sem er búin tín honum og er aftur eða hvað? Nei! Góð hugmynd alltaf að setja hann á milli en þessi, ég ætla bara að segja sko, Selma er svona leikmaður sem þú örugglega hatar eða í hinu liðinu, en djúvillig gaman að hafa hann í okkar liði maður. Já, vel gett hérna á Þórdísi. Já. Þannig bolta og hvað? Alla komið upp á Anniku þarna. Já, Tara vinnur hann. Kemur hann á Ernu, Birta. Nei, svo hann heldur eitthvað týndi boltanum. Fórnaði sér hérna og fara innkast. Þetta er að leysa málinu upp á einn spýtur maður. Það var komið smá hætta. Já, Þórdís og Annika og náðu vel saman hérna hægra megin. Líka mikið pláss hægra megin. Já. Í okkar sóknar uppbyggingu. En það er búið að vera svona síðustu 3-4 svona moment, það hafa svona verið mjög millimetr. Já. Síðasta sendingin. Já, þessi gamla góða, sko. Selma, aðeins komist það meiri í takt til leiki núna, síðustu mínútur. Bekka kemur boltanum hérna út á Þórdísi. Já. Gerir þetta vel hérna. Góð hugmynd. Það leitaði henni Jóhannu. Selma. Jóhanna, grimmar hérna, já. Sæjun var hérna sterk þennan bolta. Gríðarlega mikilvæg fyrir þetta Þróttarlið Sæjun. Gíja þarna með flotta pressu, Þróttur vinnu innkastið. Bara þrýsti boltanum út af. Já. Koma þær Þróttarar upp hérna hægra megin. Bekka er rosalega öflug hérna, stöðvar þetta. Þetta er leiðið út með einhvern hund bara í hælunum að þér, sko. Það er í bænum mínum leikmenn Þróttar. Nú vil ég sjá eitt mark í viðbót. Við byrjum leikina miklum krafti. Nú vil ég sjá okkur svona já, sér það er eitthvað stillt að sér. Það lítur bara að vera. En séur ekki... Hann er ekki afvísað, sko. Nei. Hér kemur Freyja Karin í kapphlaupið við Gíu. Já, hún bara vann þetta. Ekki stress. Já, og það er innkast sem Þróttur á. Hann hefur ekkert sett bananahýðið þarna á. Bensi? Já. Hann er alltaf fís. Hann er í tómurugli hérna. Hann spreytaði rjóma og súkkulaðiköku með þetta gegn vilja mínum. Það var þótt með leiðilegt. Já. Sem þú oftast ert samt til í. Nei, ég reyndar ekki, sko, en svona er bara Bensi. Nei, þetta er búið að gera svo oft þarna, sérstaklega þarna á þessum kafla. Þarna fyrir, vinstra megin. Pickford nr. 2 mættur. Það er samt ekki mikið frost út í það. Nei, er þetta ekki bara -1? Já, við erum bara að sjá þetta klassíska hérna þunnt gler hún á vellinum. Já. Birta kótið sér leik og okkur langar að fá mörk í einu leik, takk. Þetta er vel gert, skemmtilegt. Þetta er svo mikið Pickford. Já. Takkum því. Já, langar bolti þessi skopp bara snarlega, nei. Sæjun klikkar ekki á þessu en... Sem að gera þetta vel hérna. Já, vel gert þarna hjá Anniku og frábælega... Jóhann er búin að óp með 2-3 sendingar maður. Pæling hérna hjá Jóhannu, ég vil sjá þetta. Fara gegn og hans verður að renna sér líka. Sér hvað hún gerir þetta er fáránlegt. Tekur hann bara með sér til vinstri og... Og ekki við margnum annars samt sem áður. Nei, en fara boltan þetta á bara aftur. Kantinn. Komdu bara með fyrir. Já, farðu niður, setta bara markið! Já. Vel gert hjá Anniku. Ég var eiginlega vonað mikið víti að þetta var svakaleg tækling hérna.
stóð það vel af sér en Ninna enn og aftur verja vel í markinu. Já, hún örugglega með svona 12-14 skot varin í dag. Já. Hvað þannig? Já, það er tækling og aukaspyrna. Ég myndi nú bara, já, skemmtilegt. Já. Sækja gula. Þetta er ekki alveg í stíl við það sem við vorum að segja þetta í byrjunleiksins, við viljum ekki meiðsli í þessum leikjum, en hérna, þetta var alveg á mörkunum. Það var svona kafla í fyrri hálfleika sem var aðeins hiti, en við höfum ekki séð það núna í seinni. Nei. Við viljum auðvitað allar komi heilar úr þessum hérna, já, leikjum. Ég ætla bara að segja enga leikjum. Já, þetta er það náttúrulega sko að mörg hluti. Þessi lið náttúrulega er ekkert að spila en varaliðum hér í dag, það er klárt. Nei. Annika var skrikka hóti líka þarna. Já, fram þarna eitthvað, sjá, Vist kemur hérna upp vinstra megin. Boltan fyrir og hann rúlla bara í gegnum allt. Svanhildur gerir vel. Já, frábært. Kemur boltan, nei, býtum við. Lendir í vesinni þarna en kemur boltanum loksins frá. Jóhanna, maður finnst eins og hún er inni bara eitt mark hérna eftir þetta aðtökarnir rétt á hann. Já. Það lítur að vera aukaspyrnadómari. Býtum hún fyrir andliti líka. Já. Nú stoppar hún leikinn núna væntanlega. Nei. Jú. Og býta aðeins, segir hún. Skilur ekkert í því að hafa ekki dæmt aukaspyrnu þetta. Já. Tvöfalt brot. Þannig Björn Sigurbjörnsson, aðstofþjálfari Víkinga, ræði við Rakel. Já. Bendin á að það er betra að vera 11 en ekki 10. Já. Sam og hann sagði við Halldór Smára eftir síðasta leik Víkinga móti KR. Já. Það er bara svoleiðis. Já, það er engin aukvisi þarna hérna hlaupandi inn á. Hjá Þrótti? Nei, hjá Víkingum að hlúa að Beggu. Það er að sjálfsögðu Dagbjört Ingarsdóttir okkar allar besta. Sjáum að Já, hún er eitthvað lengi að fara fætur. Já, það var fekk eitthvað svona högg aftan og svo í andliti líka. Það er svona bónus. Það er aðeins farið að snjóa. Kann maður segja frá því? Byrjaði að snjóa þetta og ég var svo hissa. 2 mínútur Sverrir og við bara veitum, hvað er þetta? Svo bara guður á eftir. Best að grínast það? Nei. Svo við förum nú að spjalla veðrið. Já, eitthvað þurfa að spjalla hérna. En þetta er svo löng stopp sko. Já. Mér líst ekki á það. Venjulegum leiktíma er lokið og það er svo sem ekki búin að reyna að tafir í seinni hálfleik sko. Nei, það var einhverjar 2 mínútur kannski, 2-3 mínútur. Sýnist Þróttur vera að undirbúa og bara búnar að klára skiptingu hérna. Karin er að trilla hérna út af hliðarlínunni. Hún að vera öflug fyrir sitt lið í dag. Það er hérna einhver góð ráð frá þjálfara sínum. Það er nú býður bara til að dómarinn hver var komin á leikurinn byrjar 12. Það er Sóldís Erla. Góður hérna þeirra Beggarsóli komin aftur inn á hérna verðist þeirra bara spræk. Hérna, sjá. Og Jóhanna bara, hún virðist enda leikina alveg sem hún byrjar á 120. Hleypur endalaust. Tara vann boltan þetta vel en óöppið með sendinguna. Já, þetta er vel gert þarna. Það töluðu vel saman. Erna og Þórdís. Birti langar að vera með í þessu. Já, hún getur spaltið hann fram hjá Gíu en þarna þetta er auðvelt. Já. Selma og Sannhildur vinna boltan saman hérna. Sannhildur gerir þetta vel, kemur hún á Rakel. Hún ætla að koma henni fyrsta þetta. Þá getur þessu hugmynd. Já, upp í hornið. Já, finnur Svanhildi, frábær bolti á Rakel hérna. Nei, þetta er Svanhildur með boltan fyrir. Frábær sending, þetta vantar bara leikmanninn. Kemur Þórdís hérna hægra megin. Kottum með hann fyrir. Hamraði hann bara fyrir markið takk. Og býtu, þetta er ekki búið. Selma
Setta bara markið. Ég fór skot, stelpur. Annika með skalla þarna og hver vinnur þarna? Jóhanna, það ekki að taka niður. Og við byrjum með snertinguna þarna. Dómarinn er búinn að líta á klukku sína. Við fáum ekki fleiri mörk. Nei, við erum á samt sem áður að tryggja að meðaltalið 4 mörk. Við erum að lakast 5 meðaltali hratt og örugglega. Þróttararnir eru skriðið upp á hjólið sitt. Það er ennþá loft í dekkjunum. Svo er gaman að sjá hvernig næsta leikur hjá okkur er. Bæði kalla og hvernig megin. Strákarnir eru með 0% árangur þessu ári. Stelpurnar hjálpa þeim að ná upp í 50% samtals í meistaralokunum okkar í dag. Já, frábær sendingin á Birtu. Annika hérna í kapphlaup við mist. Já, vinnur hotspyrnu mættilega. Og undan í þannig bolta og gefur hotspyrnu. Já, staðfest. Næsti leikur er Fjölnir Víkingur. Það er í meistaraloki Karla. Þriðjudaginn komandi. Og á föstudaginn þá erum við að fara Bjarki upp í Dal Draumana. Farið þú að fara upp í Dal Draumana? Ég verð bara á einhverju handboltamóti. Ég ætla að koma hérna, ég er fyrir tenni. En hérna, þannig að það eru, og svo eru strákarnir að spila daginn eftir mútið leikni, þannig að þetta er alveg tungur leikni þetta framöndan hjá okkur. Manstu í fyrra, Víkingur Leiknir? Ég man þá, þegar Ómar svo, ég svaf ekki viku. En hér kemur Begga með boltan hana fyrir. Hotspyrna, flikk hérna frá Selmu. Er þetta góður bolti? Þórdís þarna í skallaði mig, en Þróttar að koma þessu frá. Þegar maður gerir eitthvað, það ætla að koma þetta strax yfir á Beggu, en þetta er erfitt þarna, en Selma fyrirliðin mætir og hreinsar upp málið. Begga upp í hotnið. Góð sending þarna. Annika er sterk. Vinnum hann boltan. Selma komum með fyrir núna og markið. Jóhanna! Það er 5. markið. Þú varst maður að lofa þessu frá Jónu. Við tölum þetta mark inn í markið. Frábært spil hérna. Já, vel unnið boltinn hérna hjá Selmu og Anniku. Selma með svo sendinguna fyrir var það ekki? Jú, heldur betur. Og smelt hann beint á pönnuna á henni Jónu. Og hún skoraði, hann langaði til að skora á nú. Já, þá er þetta bara búið. Þetta er búið. Við fögnum því að sjá 6 mörk og ég ætla bara að tilkynna það hér með núna formlega að eftir svona klukkutíma eða svo þá munum við birta viðtalið sem við tókum við Davíð Arnar Gunnarsson sem er alveg magnað. Ég ætla að segja ykkur á hann förum að það eru búinir núna 4 leikir á árinu. Markatalan hjá okkur Víkingum er þá núna, þær voru skora 5 núna í kvöld. Við erum skora 1, 7 og 2, svo 5. Þá erum við komið með skorumörk upp á 15 stykki. Við erum búin að fá okkur 6 strákamegin, 0 stelpumegin, 5 strákamegin og 1 stelpumegin. Þannig að 3 mörki pluss, þökkum stelpunum okkar kærlega fyrir þetta, halda markatölunni hjá meistaralokunum í pluss, 6 stig á borðinu þar, 0 stig strákamegin, annars sem að bera þetta eitthvað saman og hvetjum strákarna til að rífa sig í ganga fyrir þetta. Já, alltaf þeir get ekki annað eftir stelpunnar eru búin að halda þessu hérna á lofti fyrir félagið og strákarnir bara keyra sig í gang, það er ekkert annað í boði. Ekkert annað í boði, en 5-1 Bjarki, lítið það segja hann en bara frábær leikur undirbúningstímabilinu og bara enn einn veislan í boði Víkingur TV. Já, hérna þessi leikur bara vel spilaður, Þróttarar voru kannski aðeins seinar í gang. Já, þær komust alveg heldur betur í gangi fyrri. Komist svo í gang, en og spiluðu bara þrjú svo vel og gaman að fylgjast með þessum liðum í sumar. Þetta er góð auglýsing fyrir sumarið. Þetta eru mestu gæði sem ég sé í janúar þegar ég horfði á þetta lið síðustu árin. Ekki bara rétt. Já, algjörlega. Og svo vantar bara nokkra pósta líka í okkar lið sem bara verður gaman að sjá. Bæði lið vantar nokkra pósta, algjörlega. En maður leiksins. Það er erfitt val núna. Ég tók þetta síðast, ég var svolítið frekur síðast. Ég sagði bara Jóhanna, hvað ætlar þú að segja núna? Góðu bara með það. Fyrst þess að kemur upp í hausinn. Ég ætla að segja Begga. Begga Sól? Ég ætla bara að vera sammálaður. Mér finnst þú frábær í dag. Ég ætla í lokin bara enn eitt shoutoutið á Ninnu í markinu á Þróttum. Hún var
algjörlega frábær og þessi varsla hjá Jóhann það verður gaman að setja inn á netið og við þökkum kærlega fyrir kvöld, sjáumst eftir nokkra daga, þá verðum við aftur í beinni frá Egilshöllin held ég, því miður bara takk fyrir okkur, sjáumst fljótlega aftur. Bless.